Өссө биир элбэҕи эрэннэрэр саҥа күн үүннэ. Туруҥ уһуктуҥ, сэргэхсийиҥ, биһиги биэриибитин кытары саҥа күн сахалыы таһаарыыта үлэтин саҕалыыр. Бүгүн алтынньы хүрбэ иккис күнэ чэппиэр үтүө сырдынан күндү көрөөччүлэр бу күн эһиэхэ олус диэн элбэҕи, саҥаны уонна ситиһиини эрэ аҕаллын. Оннук оттон хас биирдии күн бэйэтэ туспа ураты суолталаах буолар уонна күннээх. Ол курдук бүгүн аан дойдуга кумааҕыта суох күн эбит. Ону тэҥэ ксерокопия төрөөбүт күнэ. Биһиги күнүс көрөөччүлэрбит аһаҕас эпииргэ үлэлиибит WhatsApp нүөмэргитин ытыаххытын сөп 8 94 279 сүрбэкки 62 нүөмэргэ. Бүгүҥҥү күммүт дьэ халлааммыт туруга хайдах эбитэ буолла хаардыыр дуу, бүгүн өссө тымныйар дуу, бэҕэһээҥҥи курдук туону барытын билигин биһиги күн-дьыл туругуттан билиэхпит. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чаас туругунан 11-15 градус тымныы этэ, күнүс 5-8 градус тымныы буолуоҕа. Илин эҥэр сарсыарда 6 чааска 7-16, күнүс 5-8 градус тымныы буолуоҕа. Соҕуруу улуустарга сарсыарда 6 чааска 12-14 градус тымныы, күнүс 7-8 градус тымныы буолуоҕа. Бүлүү бөлөх улуустарга сарсыарда 6 чаас туругунан 8-12 градус тымныы этэ, күнүс 2-6 градус тымныы буолуоҕа. Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда 6 чааска 7-11, күнүс 5-7 градус тымныы. Арҕаа улуустарга 7-12 градус, сарсыарда күнүс 1-6 градус тымныы буолуоҕа. Халыма диир улуустарга сарсыарда 6 чаас туругунан 4-15 градус тымныы этэ, күнүһүн 2-15 градус тымныы буолуоҕа. Дьааҥыга 12-19 сарсыарда, күнүһүн 8-17 градус тымныы. Хотугулуу арҕаа улуустарга 12-15 сарсыарда, күнүһүн 10-13 градус тымныы буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чаас туругунан 7 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 705 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 3-8 метр түргэннээх тыаллаах буолуо, күнүһүн киин куоракка 5 7 градус тымныы буолара сабаҕаланар. Ити курдук, Дьокуускай куораппытыгар бүгүн күнүс 5-7 градус тымныы буолуоҕа. Күнү доҕоттор, билигин оттон үгүс дьон үлэлэригэр, үөрэхтэригэр барар тиэтэйэ саарай сылдьар буолуохтааххыт. Онон эһиэхэ биһиги эрдэттэн эмиэ сүбэлиибит. Бэрчээккэлэргитин, мааскаларгытын кэтэн бараргытын олох диэн умнумаҥ. Биһиэхэ манна илдьиттэр кэлэллэр кыһыммыт тыына сылаас буоллун, көмнөх хаара көмүскэллээх буоллун, чэгиэн чэбдик салгына эмтии туруохтун. Үтүө чэгиэн сарсыарданнан үөрүүнү, күнү өрөгөйдүү көрсүҥ диэн ыыталлар. Салгыы гороскобу болҕойуҥ. Хой бэлэлээхтэр. Үп-харчы боппуруоһа этэҥҥэ тапталлааххын кытта сыһыаҥҥа эйэҕэ сэлэккэй буол, чугас киһиҥ көрдөһүүтүн толороруҥ ордук буолуоҕа. Оҕус бэлиэлээхтэр, кыраттан кыйаханыма, бу күн бэриллибит сорудаҕы сарсыҥҥыга көһөрүмэ. Билбэт киһиҥ кытта аһаҕастык кэпсэтимэ, инникигэ былааҥҥын туора дьоҥҥо сырдатыма диэн сулустар сүбэлииллэр. Игирэлэр, эбии үп-харчы киллэрэр туһунан толкуйдуоҥ, интэриэһинэй киһилиин билсии күүтэр. Дьиэ кэргэҥҥин кытта сыһыаҥҥа бэйэҥ эрэ иннигин көрүнүмэ. Рак бэлиэлээхтэр. Соҕотохсуйууттан куттанарыҥ үчүгэй, ол эрэн бу күнү чуумпу эйгэҕэ атаарарыҥ ордук. Үп-харчы боппуруоһа олус үчүгэй, эбиитин сотору кэминэн харчы кэлиитин күүт. Хахай бэлиэлээхтэр. Былааннаабыккын олоххо киллэрэргэ бары күүс барыта баар. Кыраттан кыыһырыма, бэйэҕин хонтуруоллуу сырыт. Тапталлааххар соһуччу бэлэх оҥороҥҥун үөрдүөххүн сөп. Кыыс бэлиэлээхтэр. Үлэҥ миэстэтин уларытаргар тоҕоостоох күн, саҥа саҕалаабыт үлэҕин тиһэҕэр тиэрдэриҥ ситиһиини эрэннэрэр. Ыйааһын бэлиэлээхтэр. Баҕарбытын барыта сатанар, сотору кэминэн тус олоххор уларыйыы күүтэр, саҥа үөскүүр боппуруостары миэстэтигэр быһаарарыҥ ордук. Скорпион бэлиэлээхтэр. Иллэҥ бириэмэҕин бэйэҕэр аныырыҥ ордук, дьылыбый боппуруоһу сарсыҥҥыга көһөрөр табыгастаах буолуоҕа. Дьиэ кэргэҥҥэр бириэмэтэ анаа, айылҕаҕа тахсан сынньан. Охчут бэлиэлээхтэр. Чугас киһиҥ алҕаһын бырастыы гын, уруккуну сөргүтэн кыыһырыма, соччо билбэт киһигэр иэстээх буоллаххына, бу күннэргэ төлөһөрүҥ ордук. Чубуку бэлиэлээхтэр, урукку үлэлэргин түмүктээ, дьону кытта эйэҕэстик сыһыаннас, кинилэр санаалара сүрүн оруоллаах буолуоҕа. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр, эн санныгар сүгүллүбүт ыарахан боппуруостары тута быһаар, доруобуйаҕын үчүгэйдик көрүн диэн сулустар сүбэлииллэр. Күн икки саҥарыгар чугас киһиҥ тылыттан иҥнимэ. Балыктар, бэйэҕэр эрэлгин хаһан да сүтэримэ диэн сулустар сүбэлииллэр. Тас дьүһүҥҥүн көрүн, эккин-хааҥҥын сөптөөхтүк эрчий. Курдук хас күн ахсын сулустар кэпсииллэрин истиҥ, болҕойун уонна оттон бу күҥҥүт ситиһиилээх буоллун. Чахчы даҕаны оттон хоро-хорохтор хулстар тугу кэпсиилэрин истэн бараннар үлэлэригэр үөрэхтэригэр бараллар эбит. Онон киһи буоллаҕына бэйэтигэр бүгүҥҥү күнүм үчүгэй буолуохтаах, барытын кыайыаҕым, хотуоҕум диэн эрэллээх ырыттаҕына барыта табыллан иһиэҕэ. Тугу барытын уустугурдан, ыарахан гынан көрүмэҥ, олоххо чэпчэкитик сыһыаннаһын диэн ыҥырыахпын баҕарабын. Сөп оттон бүгүн биһиги кэпсэтэр темабыт ханныгый? Ол курдук маннык эм. Билигин оттон эдэр ыччат үксэ тапталларын Инстаграм, интернет, социальный сеть аха, нөҥүө кинилэр көрсөллөр, билсэллэр эбит. Оттон эһиги күндү көрөөччүлэргит тапталгытын ханна көрсүбүккүтүй диэн эһигини эһигиттэн ыйытыахпытын баҕарабыт киһи тапталын ханна көрсөн дьэ ыал буолбуттар эбитэ буолла. Ото үчүгэй баатык маннык туох диэн баар буолааччы дии. Хаамай маннык романтичнай библиотекаҕа тиийэҕин. Наһаа элбэх кинигэни ылан бараҥҥын маннык баран истэххинэ кинигэлэргин түһэрэн кэбистэххинэ Иккиэн тэҥҥэ лаҕа Иккиэн тэҥҥэ лаҕатына көссө түһэн баран харахтарын кыыма умайар иһин. Отто билигин дьон оттон ханна билсэннэр ыал буолан олороллор эбитэ буолла. Маны эһиги суруйаҥҥыт ыытыҥ, наһаа оннук куруйаайаҕыт арый кылгастык. Аха. Биһиги WhatsApp-пыт нүөмэрин эһиэхэ анааммыт санатабыт. 8 914 279 22 62 8 914 279 22 62 Тапталгытын ханна көрсүбүккүтүй, ханна көрсөн ыал буолбуккутуй? Маны баһаалыста суруйаҥҥыт ыытаарыҥ. Салгыы тэттик сонуннарга киирэбит. Билигин биһиги тэттик сонуннарга киирэбит. Ол курдук коронавирустан көмүскүүр спутник В вакцинаны дьоҥҥо хэтинньи ый бүтэһигиттэн маассабайдык туруоран саҕалыахтара. Бу туһунан вакцинаны оҥорбут Эр Фарм компания дириэктэрэ Василий Игнатьев иһитиннэрдэ. Полярная авиалиния компания Өлүөнэ эбэни туоратыыны саҕалаата. Көтүүлэр хайысхалара Маҕан манньыаттаах балаһааккалара эбэстээх Маҕан компания пресс-сулууспата бу туһунан иһитиннэрэр. Якуту РУ сайта иһитиннэрэринэн билиэт сыаната 4 3 солкуобайга тэҥнэһэр. Салгыы барабыт Нерюнгри олохтоох эдэр ыччат сахалыы стиллээх ураты быһыылаахтык дьэ бу кафеларын уруһуйдаатылар. Кинилэр уруһуйдуурга бэйэлэрэ үөрэммиттэр, эрдэ художественнай оскуолаларга үөрэммэтэхтэрэ биллэр диэн nerulаев.ru сайт иһитиннэрэр. Бу кэрэ көстүүнү дьон-сэргэ олус биһирии көрбүтүн билиһиннэрэр. Дьэ, ити кирдик, тэттик онуннарбыт инниктэр эһиги эмиэ бэйэҕит улуускут, нэһилиэккит сонунун эмиэ суруйан ыытаарыҥ, илдьитэргитин ыытыҥ диэн бука баргытын кэтэһэбин. WhatsApp-ка. Салгыы оттон киһи сарсыардатын биллэн турар хамсаны хамсаныттан хаалыахтаах диэн биһи этээччибит дии. Биһи тура биэрэххэ эрэ дьулус. Онно маннык тура биэрэбит сээп. Аха, куруук киһи маннык хамсаныыга, сүүрэ-көтө, үлэлии хамныы сылдьар буоллаҕына ыарыыга бэриммэт диэн этэллэр сээп. Аха. Доруобуйаҥ үчүгэй буолар. Доруобуйаҥ үчүгэй буолар. Онно илиилэргитин олох имитэргитин иһин олох умнумаҥ. Бу хас биирдии истибитиҥ эн дьулус маннык хас биирдии бу илииҥ тарбаҕар бу доруобуйаҥ туох баар эттиктэрин точкалара бааллар. сүрэҕин дии, холобура бөттүгэр быарын игин диэ курдук. Тииһиҥ ыарыйдаҕына эмиэ ханнык эрэ биир точканы. Маны баттыы маннык. Бу точкатын баттаатаххына арыйдаҕына ыарыыта намырыыр диэн эмиэ этэллэр. Онон үчүгдүк тураҥҥыт тыллаҥнаан биэрин күндү көрөөччүлэрбит хадара хомойбут курдук кыдьымаҥ, үөрүҥ-көтүҥ диэн бука баргытын ыҥыраппыт этэ. Сөп дьонтон биһиги салгыы баран иһэр буолахпытына ити сөпкө тыыныы, хамсаныы эрчиллиилэрин билигин биһиэхэ Амира көрдөрүөҕэ. Йога диэн олус туһалаах дьарык, ким баҕалаах дьарыктаныан сөп. Билигин сарсыарда уһуктан туран баран оҥоруохха сөптөөх аҕыйах хамсаныылары көрдөрүөхпүн баҕарабын. Бастатан туран бу уһуктан туран бараммыт олордубут. Манна илиибитин үөһэ көтөҕөбүт, тыын ылабыт. Сиспитин төһө кыалларынан үөһэ уунабыт. Уонна тыын таһаарарбытыгар аллараа түһэбит. Илиибитин иннигэр тардабыт. Сиспит көнө. Сүүспүтүн аллараа муостаҕа ороҥҥо ууруохха сөп. Илиибитинэн үөһээ тардыһабыт. Өттүкпүтүнэн аллараа тилэхпитигэр тардыһабыт, оннук гынаммыт сиспитин уунабыт. Бу курдук биир-икки мүнүүтэ сытан сиһи уунуохха наада сис көнө буолуохтаах. Аны атахпытын иннигэр биэрэбит. Атахпыт көнө. Уонна манна атахпытынан иннигэр, кэннигэр бу курдук дэлби тардабыт. Бу маны эмиэ биир-икки мүнүүтэ оҥоруохха сөп. Бэйэҕитин манаан көрүҥ. Хаан эргииригэр олус диэн туһалаах эт уһуктарыгар бу наһаа үчүгэй хамсаныы. Уонна лимфодренаж оҥороххо сарсыарда кутурукпутунан кыратык маннык охсуолубут. Эппитин торгутан уһугуннарабыт. Хаҥа күҥҥэ, тэтимнээх күҥҥэ бэлэмниибит диэххэ да сөп. Испитин көннөрөбүт, атахпыт көнө, атахпыт тарбахтарын бэйэбитигэр тардабыт, тыын ылабыт, илиибитин үөһээ көтөҕөбүт, төһө кылларынан үөһээ тардыстабыт уонна тыын тахсарыгар аллараа түһэбит, атахпыт көнө, сиспит көнө, илиибитин маннык ылыахха сөп эбэтэр тобукка. Испитин маннык көхсүбүтүн токуруппаппыт, төһө кыалларынан көннөрөбүт, плечи назад. Испит көнө, кыратык кэдэйиэххэ да сөп. Маннык турабыт. Эмиэ биир мүнүүтэ тутабыт, эбэтэр 30 күндэ. Төннөбүт. Бу курдук аҕыйах да буоллар, олус диэн туһалаах аҕыйах хамсаныыны, эрчиллиини сарсыарда аайы оҥоруоххутун сөп. Бэйэҕит манаан көрүҥ, бэйэҕит оҥорон көрүҥ уонна йоганан дьарыктанын диэхпин баҕарабын. Ити курдук мэлдьи спордунан дьарыктанын, чөл доруобай сылдьын. Аха, холобур спорттан да дьарыктамматаххытына эһиги хаамаардаххытына, холобур ары үлэҕититтэн чугас иэн олорор буоллаххытына массыыналаммакка, таксиналаммакка, автобуһунан сылдьыбакка хатыы кэллэххитинэ даҕаны бу эмиэ эһиги доруобуйаҕытыгар эмиэ биир ситиһии буолар батта диэн. Сэ биһиэхэ манна илдьиттэрбит кэлэллэр эн тапталгын ханна билсэн ыал буолбуккунуй диэн наһаа интэриэһинэй Дьэ манна дьон хуруйаллар сээп. Дискотекаҕа билсибиппит, олорбуппут, кэлэр сылга 30 ылбыт буолар диэбит. Эҕэрдэ буоллун, дискотекаҕа билсибиттэр эбит. Билин эһи дискотекаҕа билсэҕит да Дьулус? Билет Интернет клуб тааны Үлэлээбэттэр диye. Мэне били киһи то дьэ хайла дискотеката буолара бите ду бите ду. Дорооболоруҥ мин тапталбын саҥа дьылга билсибиппит маскарад буолан ол кэнниттэн 33 сылбытын олордубут икки оҕолоохпут икки сиэн оҕолор бааллар диэн этэллэр хаҥа дьылга маскарад буола дьоннор билсибиттэр эбитсэ Били бэбэдин көрбөккө да кини микки маас боло биир суорумдьуга билсибитим биир кыыстаахпын дьоллоохпун диэн манна ыытар суорумньуга билсибитин тэһиһа быһылаах уонна дорооболоруҥ мин сүрэҕим аҥаарын кытта бииргэ төрөөбүт убайым билиһиннэрбитэ кинилэр бииргэ хулуспалаабыттара көрөөт да сүрэҕим сөбүлүү көрбүтэ түөрт сылы быһа доҕордуу эрэ этибит онтон мин сөбүлүүрбүн эппитим диэн манна ыытар маны уол да кыыс туһуруйбутун эмиэ эһиги биллэрэн иһээриҥ сөп салгыы оттон сарсыарда киһи үчүгэйдик тотоойутук аһыахтаах диэн Оннук оччоҕуна күнүн ситиһиилээх буолар эн сарсыарда аһаабытыҥ да Сарсыарда мин кыратык аһааччыбын уонна көр утуйан турдаххына хайаан даҕаны икки стакан уу иһиэхтээххин итии тымныы буолбакка били дьиэҕэ турбут температуранан хайаан даҕаны иһиэхтээххин диэн этэллэр оттон бу сарсыардааҥы аһылык туһунан биһи эһиэхэ чахчылары иһитиннэрэбит. Ол курдук киһи сарсыардаттан аччык сылдьара табыллыбат. Куртаҕа кураанах киһи үлэ туһунан буолбакка, ас туһунан саныы олороро чахчы. Иһэ тот киһи үлэҕэ настройу үрдэтэр. Медицина өттүнэн этэр буоллахха, сарсыарда аһыыр киһи организмыгар холестерина уонна саахара хонтуруолланарыгар туһалаах эбит. Куртах курулуу киһи аччыктыы сылдьыа суохтаах. Сарсыардаттан аһаабат буоллахха, доруобуйаҕа мөкү дьайыылаах буолар. Киһиэхэ аһы буһарар ферменнэр бааллар, ол сарсыарда аһаатахха тахсар. Аһылыгы көтүттэххэ ол организмҥа туһалаах эттик тахсыбат эбит. Уонна саамай сүрүнэ, күндү көрөөччүлэрбит болҕойуҥ, сарсыарда тута ханаһыыр киһи иммунитета күүстээх буолар эбит. Иммунитеттаах киһи мээнэ ыарыыга бэриммэт. Онон билиҥҥи кэмҥэ олох диеталыы сылдьымаҥ, кытаатан аһааҥ. Сарсыарда туга аһыыр туһалааҕын билэр буолуохтааххыт, олорон биһиги кэпсиибит. Хааһы саамай туһалаах. Куруппаҕа киһи этигэр-сиинигэр туһалаах битэмиин, минерал баарын билэбит. Ол да буоллар мааннай хааһыны дьон билигин биһиги хиэбэппит дииллэр, битэмиинэ суох дииллэр даҕаны, бу эмиэ киһи иһэ тот сылдьарыгар эмиэ олус көмөлөһөр. Итиэннэ йогурт, сыырдаах омлет, сибиэһэй оҕуруот аһын, салааты, ежигэйи уонна куурусса уонна индейкэтэ барсаллар. Оннук. Онтон сөбүлээн иһэр кофебыт сарсыарда өттүтүгэр барсыбат эбит. Кофены иһэр буоллахха куртахха эскиллэрин эрэ баран иһэр. ордук диэн учуонайдар сүбэлииллэр. Итиэннэ халбаһыы, апельсин, килиэп, минньигэс уонна арыыга ыһаарыламмыт араас астары сарсыардааҥҥы остуолга бу суох буолаллара ордук. Билигин биһигини көрөөччүлэрбит наһаа үчүгэйдик сарсыарда туран бараннар ити үүттээх чэйдэрин, арыылаах килиэптэрин ола хаахырдаан, барыанньалаан сии олорор сии-сии биһини көрө олорор буолуохтаахтар. Онон бука бары көрөөччүлэрбитигэр биһиги истиҥ эҕэрдэбитин тириэрдэбит. Минньигэс аһылыгыҥ, эмтиэлээх аһылыгы баҕара хаалабыт. Онуттан салгыы биһиги биэрэбитин кыаллар эрэ буоллаҕына көрүҥ диэн ыҥырабыт. Уоннаттан билигин биһиги Мария Павлова. Мария Павлова бэлэмнээбит сюжетын болҕойуҥ. Фонда управлениелара билигин бу ыарыы турбутунан сибээстээн бары эрдэ суруттарбыт эрэ дьоннору дьиэ иһигэр приемҥа ыҥыраллар. Ол эрэн күннээҕи статистика көрдөрөрүн курдук улахан аҥара нэһилиэнньэ суруттарбакка кэлэр. Бу эпидемиологическай турукпут сүрдээх мөлтөөн турар. Онон нэһилиэнньэ бэйэтин бастатан туран доруобуйатын харыстыырын туһугар, иккиһинэн киһи бириэмэтин сөпкө аттарарын туһугар бу пенсионный фонда өҥөлөрүнэн туһанарга сайабылыанньа биэрэргэ управлениеҕа кэлбэккэ ыраахтан дьиэттэн олорон бу өҥөнү туһаныахха сөп. Пенсияны аныырга, пенсияны илдьэн биэрэргэ, тиэрдэн биэрэргэ уонна онтон даҕаны атын өҥөлөргө биһиги сайабылыанньаны бастатан туран бу туох сайт нөҥүө электроннай форманан ылабыт. Өскөтүн, но бу манна үгүс өҥөлөр итинэ сайабылыанньаны ыытыахха сөп. Но биһиэхэ бааллар өҥөлөр бу электроннай формаҕа көспөтөх. Ол оннук буоллаҕына биһиги сайабылыанньаны ылабыт телефонунан эбэтэр электроннай почтаннан. Телефоннаабыт киһиттэн биһиги эбэһээт ыйытабыт толору аатын-суолун, паспорын дааннайдарын уонна СНИЛСын нөмерин. Ити дөкүмүөннэрин барытын бэлэмнээн баран эрийиэхтээх. Тус бэйэҕэр кодовай слово анаммыт буоллаххына. Пенсионный фонда бу ыраахтан өҥөнү оҥорор ньымаҕа кодовай слованы тарҕатыыга үлэлээбитэ ыраатта. Сорох дьоннор умнан кэбиһэннэр үстүүтэ-түөттүүтэ ананаллар бээлэригэр, ол онно туох даҕаны хааччах суох. Холобура, телефоннаан бараннар кодовай тылгын өйдөөбөт буоллаххына, эн иккистээн бэҕэр эмиэ ону ананыаххын сөп. Ону эмиэ бу тус бэйэ личнэй кабинеткар киирэҥҥин, бэйэҥ тускунан эн дааннайыҥ баар профильгар, онно кодовай тылгын суруйдаххына, бэйэҥ талан суруйаҕын, ол суруйдаххына, ол кодовай тылыҥ биһиэхэ программаҕа кэлэн түһэр. Итиннэ туох даҕаны ыарахан суох судургу. Өҥөнү ыларга, сайабылыанньа ыытарга эһиги пенсионнай дьыалаҕыт сытар управлениетыгар эрийэҕит. Холобур, эн Ньурба улууһугар олороҕун, пенсионнай дьыалаҥ Ньурба улууһун управлениетыгар баар буоллаҕына, эн Ньурба улууһун управлениетыгар эрийэҥҥин сайабылыанньа биэрэҕин. Күһүн саас республика бар оскуолаларыгар чөл, доруобай уйулҕайа ыытыллар. Бу ыйынньык сүрүн сыалын-соругун туһунан үөрэх министиэристибэтин иитиигэ уонна эбии үөрэхтээһиҥҥэ салаатын сүрүн специалиһа Надежда Игнатьева Захарованы кытта салгыы кэпсэбит. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Ити курдук биһиги кэпсэтиибитин саҕалыахха, то бу ыйынньык хаамай олох сүрүн сыала-соруга туохха сытарый? Уопсайынан, үүнэр көлүөнэни сөптөөхтүк ити боппуруоһа болҕомтоҕо ылыллан быйыл биһиги үөрэхпит туһунан 273 федеральнай сокуоҥҥа именно ити боппуруоһун кэҥэтэн, хаҥатан, чопчулаан биэрэр уларыйыылар киирдилэр. Бу уларыйыы чуолаан иитии суолтатын кэҥэтэн быһааран биэрдэ. Ол курдук иитии иитии үлэтэ диэн тугуй? Иитии үлэтэ диэн биһиги чөл эттээх-сииннээх, өйдөөх-санаалаах уонна чөл уйулҕалаах үүнэр көлүөнэни иитэн таһаарарбыт бу биһиги оскуолаҕа сүрүн сыалбыт, сорукпут буолар үөрэх систематыгар. Бүгүн мин чуолаан чөл уйулҕалаах киһини иитэргэ үөрэх систематыгар туох үлэ ыытылларын туһунан кэпсэтиини кэпсиэхпин баҕарабын. Оҕо аймах доруобуйата чөл буолуутун туһугар үөрэх эйгэтигэр сэрэтии үлэтин чэрчитинэн күһүн уонна саас уйулҕа харыстабылын ыйдара ыытыллаллар. Ол аата нууччалыы эттэххэ месячник психологического здоровья. Манна билиҥҥи олох уустуктарыгар ыччат араас дьаллыкка ыллаттарбат буолуутугар, олох ыарахаттарыгар уйулҕа, киһи ис туруга туруулаһар кыахтаах буоларга үөрэтэллэр. Бу Маны көмөлөһөргө общество барыта күүспүтүн холбоон ситимнээх үлэни күн аайы ыыттахпытына эрэ сатанар. Бу ый кэмигэр бу ыйынньык кэмигэр эрэ буолбакка, месячник кэмигэр эрэ буолбакка, ситимнээх үлэ мэлдьи бара туруохтаах. Ол курдук төрөппүттэн саҕалаан үөрэх тэрилтэтин бары үлэһиттэрэ, олохтоох тэрилтэлэр, нэһилиэк олохтоохторо бары ыччакка иитии, үөрэтии, араас дьарыктары ыытыы, Олоххо сөптөөх интэриэстэри ылынарга, олоххо эппиэтинэстээх сыһыаҥҥа үөрэтэргэ күүстээхтик ылсыахпытын наада. Араас дьаллыкка ылларар проблема бүгүҥҥү олоххо сытыытык турар буолан, биһиги билиҥҥи үйэ ирдэбилинэн саҥа технологияларынан оҕо уйулҕатын үөрэтэн, араас көрүҥнээх көмөнү оҥоруу сайда турар. Надежда Игнатьевна, оттон бу дьэ хас саастарыттан оҕолор тиэс ааһалларый уонна тиэс түмүгүнэн оҕо мэтириэтэ ойууланар дуо? Аха. Бу бу оҕо уйулҕатын харыстабылын ыйыгар биһиги социально-психологическай тест ыытабыт дии. Бу тест буоллаҕына осенан сыала-соруга диэн тугуй? Уопсайынан куһаҕан дьаллыктар утары охсуһууга биһиги государствобыт элбэх сэрэтии үлэтин ыытар. Ол үлэ биир көрүҥүнэн бу тест буолар. Так бу теһи 13 саастарыттан оҕолор ааһаллар. 13 саастарыттан 18 саастарыгар дылы оскуола уонна орто үөрэх кыһатын оҕолоро баҕа өттүнэн ааһаллар. Бу тест основной принциба оҕо бэйэтин баҕа өттүнэн ааһыахтаах диэн. Быйыл тестбытын автоматизированный платформаҕа көһөрбүппүт. Онно биохон үс тыһыынчаттан оҕо Тахса оҕо бэйэ баҕа өттүнэн регистрацияланан бу тыаһы ааһарга бэлэм. А так бэҕэһээ киэһээҥҥи туругунан көрдөххө, 12 000 оҕо бу тыаһы уже ааспыт. Бу методика оҥорон таһаарарга үһүс нүөмэрдээх федеральный закон о наркотических средствах и психотропных веществах, 273 нүөмэрдээх үөрэх туһунан Российскай Федерация закона уонна об основах системы профилактики 125 нүөмэрдээх федеральнай закоҥҥа олоҕуран бу методикаҥа Надежда Игнатьевна, аны туран оттон билигин дьэ оҕону иитиигэ хаамай хүрүн билиҥҥи кэмҥэ дьэ туохха биһиги болҕомто ууруохтаахпытый? Бу Конституциябытыгар 11 уонна 34 ыстатыйатыгар уларыйыы киирбитинэн уонна бу 273 биһиги закоммутугар эмиэ иккис статьяҕа уларыйыы киирбитинэн оҕону иитиигэ биһиги болҕомтобут именно Олоххо бэлимнээх, дойдутугар бэриниилээх, чөл туруктаах, өйдөөх-санаалаах оҕону иитэн таһаарарбыт биһиги сүрүн сыалбыт-сорукпут буолар. Аха, Надежда Игнатьевна манна эйиэхэ ыйытыы номнуо киирбит. Биһи оҕобут биһигини кытары кэпсэппэт буолбут диэбит. Хэп, бу подростковая буолуо дуу диэн ыйыталлар. Оҕо подростковай сааһыгар организмыгар араас уларыйыылар буоланнар, холобура араас санаалар киниэхэ киириэхтэрин сөп. Ону итиннэ оскуолаларга анал специалистар бааллар, социальный педагогтар, психологтар уонна оттон кылаас салайааччылара итиннэ олус күүскэ үлэлэһэллэр. Эһи итинник биһиги бу тестированиелары именно итинник кыһалҕалары быһаараарыбыт ыытабыт. Ону Боппуруостаах буоллаххытына, эһи куттаммакка психологка, социальный педагогка кэлэҥҥит барытын ыйыталаһыаххытын сөп. Тоҕо диэтэххэ киинэр бу оскуолаҕа маннык өйдөбүл баар дии. Психологка кэллэхпинэ, социальный педагогка кэллэхпинэ оҕобутун учуокка туруоруохтара, куттаналлар туруоруохтара, хара испииһэккэ киллэриэхтэрэ диэн. Кинилэр Сүрүн сыаллара-соруктара хара испииһэккэ киллэрээһин буолбатах, кинилэр оҕоҕо, төрөппүккэ көмөлөһөр, кинилэри биир ситимнээх оҥорорго аналлаах специалистар буолаллар. Иһитиннэриҥ иһин эйиэхэ махтанабыт, Надежда Игнатьевна, онтон чахчы даҕаны билигин оттон оҕо уйулҕатын кытары оскуолалар да буоллун дьэ күүскэ үлэлэһэллэр. Онон олох кыбыстыбаккаҕыт күндү төрөппүттэр эһиги дьэ бу уйулҕа үөрэхтээхтэригэр өскөтүн туох эрэ кыһалҕалаах буоллаххытына хайаан даҕаны биллэрэн иһиэхтээххит. Сөп, Польза миру компания салгынан бэриллэр вирустары харыстыыр анал российскай сирэстибэлэрин туһаның бородууксуйа барыта тус сертификаттаах 5 6 квадратный метр хабар куттала суох. Солк. Бүтэй, бактерициднай рециркулятор 9 7 мөһөх солкуобай, киһи тула салгын ыраастыыр дезинфекциялыыр блокатор 5 мөһөх 70 солкуобай, бейджи курдук кэтиэххэ сөп. Арыллыаҕыттан 30 күн суруктаах улахан доҕо да киэнэ бааллар. Уонтан биһин устуука упаковкалаах медицинский маскалар 7 солкуобай, сиэпкэ укта сылдьар дьоҕус 100 миллиметрдаах объемнаах антисептиктар 70 солкуобайга таланаллар. Дьул сотто бэйэҥ илиигин күҥҥэ хаста уһунаҕын? Мин былаана уһунабын даҕаны хас киирдэҕим аайы маны ыстарына сылдьабын. Били маған сюжет бара турар мистер бытти оннук курдук. Мэлдьи негистара сылдьахха наада. Холобура илиигитин хунаҕат, онтон илиигитин хуунар биле чугас суох буллаҕына ыстара сылдьахха наада. Ото бу маннык масканы киһи төһө чаас кэтиэхтээҕин билэҕин да холобур маннык икки чаас кэтиэхтээххин дии. Бу масканы эһиги күндү оны хөпкө хайдах кэтэллэрин сорох дьон эмиэ билбэттэр эбитэ. Бу олох хаамай мин билэбин бу халлаан күөҕөттө бар дии. Бу халлаан күөҕөттөн үчүгэй хаамай ярко өттө буолаахтынар бу маннык кэтэһэдэр буолааччылар хэп. Бу халлаан күөх өттүн күндү көрөөччүлэр эһиги маннык иһигэр ис өттө кыныахтааххыт сөп. Бу хырдык өттүтэ арый даҕаны бу маҕан өттүтэ таһыгар сылдьар буолуохтаах уонна бу үһэтигэр бу туохтаах че тутарда мантыкатын бу муннугутугар бу маннык ылан кэтиэхтээххит. Тоҕо ис өттүнэн кэтэбитир булаха бу тас өттүгэр дии халлаан күөх өттүгэр антисептиктаах бэйэҕин харыстыаххын баҕарар булаххына халлаан күөҕэ иһирдьэ буолуохтаах онтон тулалыыр эргини харыстыаххын баҕарар булахха бу халлаан күөҕэ таһыгар буолар. Ото кеннерин харыстыаххын Ата ха харыстыаххын хин биир хин биир билим аннык кетер. Ата арааһынай барыта бар дии холобура но хин биир оннук халлаан күөҕэ иһигэр буолуохтаах. Сеп оттон биһиги салгыы баран иһэр буоллахпытына бары билэбит Дьатаатта улууһа тимир уустарынан эмиэ аатырар. Бүгүн биһиги салгыы Леонид Васильев туһунан билсиэхпит. Кыһыл уота кытыастар, кыстык тыаһа лыҥкыныыр, сыр гына сырдырҕаччы быһар, кылаан биилээх саха быһаҕа эллэнэр, хатарыллар. Георгий Олесов аҕатын утумнаан тимир кытта өрүмөхсөр. Булка-алка, олоххо-дьаһахха диэн быһахтар, ону тэҥэ батыйа, сытыы уктаах анньыылар дьэбиннирбэт тимиртэн тахсар. Уус этэринэн саамай төрдүн кытаанаҕын станокка оҕустарар. Онтон бу кыстыкка кэлэммин дьэ кинини тардаммын уһатабын, чуть уһатаммын быһах быһыытын оҥоробун. Онтон бу ортотун үөһүн таптайабын. Маны буоллаҕына чочуга сатан биэрэбит. Үөһүн. Тапталлыы үөс тим буолбатах. Хатаран, таптайан, ол кэннэ удьурҕай уктаан кэбиһэр, тириинэн кыынын тигэн биир быһаҕы нэдиэлэ курдугунан бүтэрэр. Георгийга материалын буларыгар убайа көмөлөһөн куораттан ыытар. Бэйэтэ уус кыһатын тэринэн нэһилиэккэ анаан дьарыгырар суолу тобулла. Георгий Дархан уус түһүлгэҕэ стиһиилээхтик кыттыбыта. Хас биир оҥоһугар сырдык санаатын, ыраас тыынын иҥэрэн бөҕө гына хатарар. Саха быһаҕа куттаах буолар диэн, дууһалаах буолар диэннэр ол иһин быһаҕым дьоҥҥо үчүгэйдик туһалаатын иһин диэммин хатарарбар иһин алгыы-алгыы хатыраатыыбын. Элбэх байанайдаах буол диэммин алгыы-алгыы оҥоробун диэбит. Үтүө тылынан арчылаан, талааннаах тарбахтаах киһи Чапчылҕан бөһүөлэгэр балачча элбэх, ис дьоҕуру бизнеһи кытта дьүөрэлээн 24 киһи айар-тутар. Тимир уустара бааллар, мас уустара бааллар, иистэннэн да дьоммут бааллар. Ону барытын ити дьарыктанар дьоммутун үчүгэй байдык түмэммит, биһигиттэн быыстапкалаан, кинилэр үлэлэрин тарҕатан, бу нэһилиэнньэ көрдөрөн, улууска таһааран республика тиийэ көрдөрөр былааннаахпыт. Киэҥ араҥаҕа кэпсээн-ипсээн, билиһиннэрэн уус дьон мындырдаан оҥорбуттара тэнийэн иһиэҕэ. Ол аата нэһилиэккэ оҥорон таһаарыы улаатыахтаах. Екатерина Мостова, Илья Лыткин, Михаил Юмшанов, Амма, Чекускай. Компания «Денежный поток» предлагает новый займ. Легкий. Теперь ставка от 0,5% в день. Всего по двум документам. Одобрение за 15 минут. Точки выдачи по всей республике. Наш адрес – улица Дзержинского, 11. Первое крыльцо, третий этаж. Розыгрыш 100 тысяч рублей от Аргыс Кредит. Копите деньги на мечту или возьмите деньги на срочные нужды и станьте участником розыгрыша. Купон участника выдается за пополнение или займ за каждые 30 тысяч рублей. Главный приз – 100 тысяч рублей. Подробности по телефону 32 52 00. Теплотехникаҕа сүбэ бес бырыһыҥҥа диэри чэпчэтии. N100 механическай термостаттаах конвектор 5590 солкуобай. Тесла электромаркет Дьокуускай Жардинскай улуусатын Тёрдон аҕыһа. Оплатить жилищно-коммунальные услуги можно не выходя из дома без комиссий, очередей и касс в удобное для вас время с помощью онлайн-сервисов через портал «Электронная ЖКХ», через личный кабинет на официальных сайтах ресурсоснабжающих организаций, через мобильное приложение вашего банка. Помогите оплатить услуги ЖКХ своим родителям, пожилым родственникам. Своевременно оплачивая, мы помогаем обеспечить качество услуг ЖКХ, комфорт и уют в домах. «Алроса», помимо налогов и дивидендов, ежегодно выделяет более 10 миллиардов рублей в социальную сферу Якутии. Это новые детские сады, школы, больницы, дворцы культуры, другие социальные объекты. Каждым добытым и реализованным алмазом «Алроса» вкладывает в детство и молодость, поддерживает пенсионеров. Успешная деятельность компании во благо всех якутян. «Алроса» – якутская компания. Өссө төгүл үтүө сарданан биэриибитин салгыыбыт. Аха, оттон эһиги өссө биирдэ бигэргэтэн этиэхпит этэ, ол курдук эһиги Амматтан Георгий Олесов, уус Георгий Олесов туһунан сюжеты эһиги көрдүгүт. Сөп оттон биһиги салгыы баран иһэр буолахпытына биһиги кэпсэтиибит темата киһи тапталын ханна көрсөн ыал буолары, ыал буолаларыгар дьэ ханна тапталларын көрсөллөр. Сөп манна этэллэр кэргэммин чычаахпын, куобахчааммын тапталааттара иннигэбит, куобахчааммын Бегишева Галина Арсентьевнаны наһаа наһаа таптыыбын аттыбар өрүү баар буоларыҥ сарсыардаайы кууһан уһуктарым наһаа да үчүгэй Димаҥ диэбит. Тый. Мин сүрэҕим аҥарын сайын паркаҕа үҥкүүгэ билсибиппит, олорбуппут төрдөн биир сыла буолла, үс оҕолоохпут, сэттэ иһиэннээхпит дииллэр. Наһаа үчүгэйди. Дорооболоруҥ биһиги көрөрө инне дорооболоруҥ биһи ыһыахха билсибиппит диэн кэлбит. Ыһыахха. Көрбүтүм эйигин ыһыахха диэн баарта дим. Эһиги эмиэ маннык WhatsApp-ка илдьиттэргитин ыытын аҕыс тоҕус уон түөрт икки үс аҕыс тоҕус хүрбэкки алта уон икки нүөмэргэ. Бу кэллэ. Дорооболоруҥ биһиги ыһыахха билсибиппит, олорбуппут эһиил түөрт сыла буолар диэн сөп. Салгыы үтүө сарсыарданан мин кэргэмминээн хасиетты олорон билсибиппит диэн. Ол аата ыаллыы олорбуттар эбит сөп. Стиральнайым алдьаммыта, ааны тоҥсуйбутум тапталлааҕым ырбайан турар этэ. Дьэ ол кэннэ олорбуппут сүүрбэ буолла диэн этэллэр. Дьоннор буллааны биле тоха коммунальный биле квартиралар бааллар бытта. Ол оннук кэм билселлер эбит. Душанар дактарына бана киһилere турар буолар. Тый. Сеп халгыы баран иһэбит мин кэргэммин кытта бииргэ хууспалаабыт чугас табаарыһын билиһиннэрбитэ. Биир үтүө күн күүлэйдии кэлэн чэйдии олорон хыллаан ылбытым иэдэһиттэн. Табаарыһым соһуйбута уонна мөҕүттүбүтэ диэн этэрсэ. Өссө биир ааҕан көҕүрэтиэххэ. Тапталбын оскуолаҕа көрсүбүтүм уонна уон сылы быһа эккирэтэн кэргэн ылбытым. Уон сылы быһа. Тыы. Үс кыыстаахпыт, тоҕус сиэннээхпит, этэҥҥэ олоробут, Хаҥалас оҕонньоро суруйар. Диэн илиитин баттыр диэтэ. Мин эппэт. Сөп, оттон биһиги халгыы баран иһэрэ буоллахха билигин оттон халтыраан кэм. Хатыы сылдьар дьоҥҥо даҕаны, суоппардарга даҕаны олус сэрэхтээх. Онон сиэттэрэн билигин дьэ суолга сэрэхтээх буолуҥ диэн туран, суолга иискэ куттала суох буолууну хааччыйар судаарыстыбаннай инспекция пропагандаҕа инспектора Күннэй Иванованы биһиги быһа эпииргэ таһаарабыт. Күннэй үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан, үтүө сарсыарданан күндү саҥа күнү көрөөччүлэр. Алтынньы сүүрбэһис күнүттэн сүүрбэ бэһис күнүгэр дылы өрөспүүбүлүкэбит үрдүнэн суолга саамай суолталаах, ол аата нууччалыыта эттэххэ самый важный на дороге диэн ааттаах социальнай хампаанньа үлэтин саҕалаан үлэлии сылдьар. Бу тэрээһини Ис дьыала министерство республикатааҕы ис дьыала министерствете уонна эдэр ыччаты кытта үлэлиир министерство көҕүлээһининэн буола турар. Бу тэрээһин сыала-соруга диэн сокуоннай сааһын ситэ илик оҕолорго оҕолор саахалга эчэйиилэрин аччатыы уонна бу төрөппүттэргэ оҕолорго профилактическай үлэ быһыытынан буолар. Бу самый важный на дороге диэн социальнай компания үлэтэ дьоҥҥо-сэргэҕэ бу тимир көлөҕө оҕону хайдах олордон, барытын саҥа тимир көлөҕө олорор суоппардарга үөрэтэн, бу маннык сүҥкэн улахан Улахан бу тэрээһиҥҥэ акциялар буолуохтара, флешмобтар буолуохтара уонна мастер-класстар буолуохтара, уоту тэйитэр кэрчиктэри көрдөрөн биэрэн, үрүсээктэргэ, таҥастарга иилэнэри көрдөрүөхтэрэ, ГИБДД инспектордара, дистанционнай беседалар, дистанционнай семинардар буолуохтара. Уонна хас биирдии өрөспүүбүлүкэ олохтооҕо эмиэ кыттыан сөп бу компанияҕа. Хайдах кыттыан сөбүй диэн буоллаҕына, хаартыскаҕа түһэн куттала суох тимир көлөҕө олоруу тематынан, холобура, самый важный на дороге маленький пешеход, автокресло детям, ребенок в автомобиле самый важный пассажир диэбит курдук ааттаан хаартыскаҕа түһэн хэштегтаан самый важный на дороге 14 диэн хэштегтаан инстаграм нөҥүө ыытыаххытын сөп. Бу условията барыта ГИБДД 14 Якуту диэн инстаграммытыгар условията барыта баар. Уонна өссө бу күннэргэ үс болуоссакка Дьокуускайга волонтердар үлэлиэхтэрэ. Ол волонтердар дьоҥҥо-сэргэҕэ эмиэ профилактикалыы таарыйа уонна беседа ыыта таарыйа бу инспектордэр буоланнар буклеттары, сувенирдары, уоту тэйитэр кэрчиктэри бэлэх уунуохтара. Уонна кырачаан оҕолорбутун умнубаппыт, зебра баар буолуоҕа, ону зебра көрөҥҥүт соһуйаайаххыт, тоҕо диэтэххинэ кини пешеходнай дорожканы суолу санатар, ол иһин зебра ойуутунан аниматордар быһыытынан аниматордар бу үлэлиэхтэрэ, оҕолорго көрдөрөн биэриэхтэрэ хайдах суолу туорууру оннук курдук. Билигин уонна профилактика өттүнэн эттэххэ, убаастабыллаах суоппардар халтараан уонна сорох улуустарбытыгар хаар өссө даҕаны элбэхтик түһэр. Онон бука баһаалыста сэрэхтээх буолуҥ, ыраах айаҥҥа турунар буоллаххытына үчүгэйдик тимир көлөҕүтүн көрүнэн баран биирдэ айаннааҥ. Суолу туороргутугар сатыы сылдьааччылар икки өттүгүтүн үчүгэйдик көрүнүҥ, халтарыйбат атах таҥаһынан хааччыныҥ, бэйэҕитин уонна оҕолоргутун. Этэҥҥэ айаннааҥ, суол быраабылатын бары кэһимэҥ. Ней саамай сепке эттиҥ туһалаах иһитинэрииҥ иһин эйиэхэ махтанабыт, санатабыт. Ити курдук суолга иискэ куттала суох буолуутун хааччыйар судаарыстыбаннай инспекция пропагандаҕа инспектора Күннэ Иванова биһиэхэ аһаҕас эпииргэ тахса сырытта. Сепотон халгыы илдьиттэрбитигэр биһиги киирэн иһэрэр буолахпытына дьэ эн күндү көрөөччү тапталгын ханна көрсөн, билсэн ыал буолан олороҕунуй диэҥҥэ манна суруйаллар. Дорооболорум биһиги ыал буолбуппут бу ыйга биэһин сылын туолла. Бастаан ахсыс кылааска үөрэнэ сылдьан бу уолга хайаан да кэргэн тахсыаҕым диэбитим. Билбэт уолум этэ. Армияттан кэлбитин кэннэ саҥа дьылга билсибиппит, үс оҕолоохпут, сэттэ иэннээхпит. Дьаһыалын түспүт эбитчи. Кэргэммин кытта WhatsApp группа билсибиппиттэн суруйар, атын-атын улууска олорор этибит, сыл аҥара суруйсан баран куоракка көрсүбүппүт, онтон ылата бииргэбит, быйыл холбоон олоруппут номнуо үһүс сылыгар барда диэбиттэр. Биһи рестораҥҥа билсибиппит, олорбуппут сүүрбэ биир сыла буолла, үс уоллаахпыт диэн этэллэр. Ону тэҥэ оттуу сылдьан билсибиттэр эбит һэ. Аймах аймахтар им болон. Биһи оттуу сылдьан билсибиппит. Отуттан тахса сыл олордубут бу диэн этэн этэллэр сеп. Дорооболорум Тряпка ким буолбат. Аха. Дорооболорум биһир Кускайга үөрэх туттарса сылдьан билсибиппит. Бииргэ олорбуппут төрдөн үс сыла буолла. Билигин 11 сиэннээхпит, икки хос сиэннээхпит. Наһаа үчүгэй. Манна элбэх илдьиттэр кэлэллэр, ону сотору кэминэн ааҕан иһитинэриэхпит. Эһиги эмиэ ыыта турун. Онтон Тыгын Дархан киинэ премьерата улам-улам чугаһаатар чугаһаан иһэр. Киинэ туһунан Саха Республикатын Ил Дархан уонна бырабыыталыстыба дьаһалтатын салайааччыта Афанасий Семенович Владимиров санаатын истиэххэ. Илиэйэни эйдэмнээхтик хайдах даҕаны оҥорбоккун. Онно барытыгар толук баар буолуохтаах. Барытыгар бэйэҥ буруйдааххын. Лөкөйтүн улуу илэ оҥоро сатаабыккын мин оҥоро сылдьабын. Атын өттүнэн оҥоробун. Хайдах өйдөөбөккүн аҕа? Барыта аам-дьаам курдук. Киһи сарсыҥҥытын даҕаны чарапчылынан кыайа көрбөт кэмэ кэллэ. Сүргэм кэҕиннэ, нем тулуйбатым, кутум айманна. Иэдигийдэхпин. Тыгын Дархаҥҥа билиҥэргэ ким дьаһайарын, ким сэриини биллэрэрин, ким өлбүгэ сири түҥэтэрин биллэрэргэ, өйдөтөргө, ябар! күннээх эбит буоллаҕына, кыра сыыһалар умнуллуохтара. Кэнчээри ыччат даҕаны мин ааппын үтүө тылынан өйдүөҕэ. Хас омук аайы бэйэтэ туспа бас-көс дьоннордоох буолар. Биһиэхэ сахаларга Тыгын Дархан билинэр киһибит. Бу түөтүйэтээҕи олорбут киһи хайдах курдук санаалаах этэй? Дьону түмэргэ бэйэтин кыаҕын көрдөрөн, бэйэтин олоҕор кини олоҕуран дьону сааһылыыра билигин кэм уларыйда. Бэйэбит бу сайдыыбыт үрдээх туспа атын. Ол гынан баран биһиги Тыгын Дархан саха дьоно-сэргэтэ хайдах кыахтааҕын, хайдах санаалааҕын онно көрөммүт бэйэбитигэр холобур оҥостон кини дьону түмэрэ, кини Саха сирин туһугар олоҕун-дьаһаҕын төһөлөөх сырыылаһан үлэлэспитэй. Баар мөккүөрдээҕэ да буолуо, ол гынан баран кинитэ суох саха дьоно-сэргэтэ мин билиҥҥи кэмҥэ бэйэтин төрдүн, бэйэтин силиһин-мутугун оҥосторо ыарахан буолуо. Онон инник дьоннор хасамукаайа бааллар. Биһиэхэ бу Тыгын Дархан биһиги сиспитин, биһиги силиспитин мутукпутун барытын оҥорор киһи. Историческай киинэ оҥорорго мин санаабар сценаристарга даҕаны, режиссердарга, артистарга даҕаны ыарахан буолааччы. Тоҕо диэтэххэ аныгы дьон-сэргэ киинэни көрөн бу маннык чахчы олорбуттара буолуо дуо диэн саныыр буоллахтара дии. Ону историческай киинэлэр аҥаардас бу киноиндустрия сайдыытыгар эрэ буолбакка дьон-сэргэ кыаҕын, дьон-сэргэ санаатын бөҕөргөтөргө диэн. Уонна эрэнэбит бу кэнниттэн оттон өссө да бэйэбит Саха сирин историятын тула, Саха сирин бу олорор нэһилиэктэрин тула, улуустарын тула өссө да инник киинэлэр таххыахтара. Атын даҕаны биллэр-көстөр биһи дьоннордоохпут, улуу дьоннордоохпут, ол тустарынан мин бу кэнниттэн эмиэ айымньылар таххыахтара диэн саныыбын. Дьэ, ити курдук, бэт сотору кэминэн бука бары кэтэһэр киинэбит дьэ бары кинотеатрдарга тахсыа Тыгын Дархан диэн. Себоттон билигин биһиги дьэ бу киинэҕэ сүрүн оруолу толорор Ньургун Бэсигэни биһиги манна ыҥыран олоробут. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Дьэ ол курдук бэт сотору кэминэн бука бары кинотеатрдарга барар киинэбитин дьэ долгуйа кэтэһэ сылдьабыт. Бу биһиги сахабыт сиригэр дьэ сүҥкэн үлэ буоллаҕа дии. Себоттон эйигин оруолга хайдах таллылар? Сөп, оттон оруолга талы режиссербут Никита Никитевич этэринэн кини көрдөөбүтэ ырааппыт эбит. Оннуттан бу 2017 сылтан бигэргэттэхтэрэ дии. Миигин оруолга. Бастаан ута эрдэ тиийэрбэр Кастинг диэн буолуо да, тиийэммин кэпсэтэ сылдьыбытым. Никита Иннокентьевичтэн. Сахафильм тиийэн. Көрбүтэ истибитэ, гынан баран тугу да эппэтэҕэ. Хаҥарбата. Хаҥарбата. Сөп чэ өйдөннө диэн буолбута. Араха ааспатым баһылаах Ааспатым баһылаах диэн буолла. Онто ол курдук кэтэһэ манаһа киһи иһигэр күүтэ сылдьар былаа дии баҕар тугу эрэ биллэриэхтэрэ диэн. Ону те кэл диэннэр ыҥыран ыллахтара дии. Тыы, аха. Бастаан оттон бутахай кыракый хоҕус массовай хоҕус оруолга Боотур гин оруолугар баҕар басыам ду диэммин ханаалаах этим. Гынан баран испэр эти эрдэ пресс-конференция ыытыллыбыта ди. Печати ол онно тиийэ бар хайдара ол ити киинэнэн ханаанан умайан хаалбытым. Интервью ла тиийэ хартаан. Үлэҕинэн тиийэ Аха, үлэбинэн тиийэ сылдьыбытым. Никита Иннокентьевичтан уонна ити Александр Лукинтан интервью ыллым баһаата. Онно тиийэммин ол умайаммын хайдара бэйэм кыттыахпын баҕаран. кэллэҕим дии. Уонна ис-испиттэн гынан баран кимиэхэ даҕаны ыыһа тоҕо кэпсээбэккэ испэр тута сырыттаҕым диэн сойбун иитэ. Хөп, онтон ыҥыран ыланнар Тыгын Дархан оруолун эйиэхэ үктэриэхпитин баҕарабыт диэбиттэригэр. Наһаа долгуйдум. Олох улахан оруол дии. Олоро түстүм. Аха. Бабат диэтим. Да, бабат диэтим. Тиэрэ баран түһэ ыстым. Онтон бастаан ута хөбүлэҥмин биэрбэтим. Аха. Токуйдум диэммин. Ол быһыгар диэн. Аа, ол быһыгар. Оттон эппиэтинэһин, ити үлэтин, тугун өйдөөтөҕүм, өйдөөммүн итинэ диэтэҕим дии, кыратык токуйдуур бириэмэтэ биэрин диэн. Ото ол токуйдуур Аны үлэлиэҕэ иһдьэҕин ол кэмҥэ. Ол кэмҥэ үлэлиэҕэ иһдьэбин аха. Манна хака көдөрөр иһдэрэ компаниятыгар радиотыгар үлэлиир таам дии. Ол кэмҥэ ол сыдьаммын оттон аны ол сыдьаммын массыына ең саахалыгар түбэстим. Ха. Ну, хайдара Хатанымаары гынным. Аа, хайдара көҥүллээмээри гыннылар дуу, хайдах дуу диэн киһи бэйэтигэр Үөһэттэн этэллэр дуу Аха, этэллэр баҕалаах диэммин оҥостор буоллаа дии. Ол эрдэ таарба, арыыча эрдэ. Хэп. Онтон тиийэммин ол токуйдум диэтэҕим дии. Ол сылдьаммын дьоммун кытта сөбүлэстим, доҕотторбун кытта сөбүлэстим, оннук диэтилэр диэммин. Ийэбин, аҕабын кытта, хааман чугас дьоннорбун кытта бииргэ төрөөбүттэр бэйин кытта ол маннык дьиэ кэргэнин олороммут кэпсэттэхпит дии. Ону Хүҥкэн оруолун эппиэтинэһин өйдүүллэр буоллаа дии. Оннук ээ. Онно дьоҥҥо игин хорох доҕотторбор игин кэпсээбиппэр, аҕа хаастаах дьоҥҥо билсэр дьоммор кэпсээбиппэр хайдах буоллун игин диэтилэр. Бүтэр игин диэбит курдук. Хайаан кыайыаххына игин диэн. Ол аата араас өттүтүнэн бырыһыаналар ким эрэ чэ уһулун диир, ким эрэ э хайдах да доҕороннук хайаама диэн араас ханаалар киирдэхтэрэ дии. Ол кэннэ иһин бир дьэ быһаарыны ылынныҥ. Ол кэннэ аны ол токуйду сырыттахпына түүл түһээтим. Биитэр аха баҕарбытым эбитэ дуу, кимтэн эрэ истиэхпин баҕарбытым эбитэ дуу, түүл түһэтэҕим дии. Балаҕаҥҥа олоробун. Куйахпын хаабын хаадахпын таҥна олоробун диибин һэ. Кимнээх эрэ таҥаннара олороллор. Кэннибэр эмээххиттэр бааллар. Аҕа хаастаах дьахталлар. Мааны баҕайы үчүгэй баҕайы таҥастаахтар. Тугу эрэ кэпсэтэллэр, ботугураһаллар. Арай мин иһиттэххэ элбэх элбэҕи кэпсэтэллэр гынан баран истибитим майгынныыр, маарынныыр игин диэн тыллары иһиттим. Тыы, ол аата үөһэттэн эйиэхэ этии курдук киирдэҕэ. Хайдары онтон күүс ыламмын диэн ду. Хөбүлэстиҥ. Ааха, хөбүлэҥмин биэрдим. Ото күндү көрөөччүлэрбит эһиги бу уолотон кулгааххытынан хөбүлүү истибит буолуохтааххыт. Кини Ганя Неустроев диэн онтон биһиги Саха национальнай көрдөрүнэр компания араадьыйаҕа биһи биир идэлээхпит буолар. Сеп ону Ганя Неустроев ааккын уларыппыт эбиккин дии бу Ньургун Бэчигэн диэн буолбуккун. Оччотугар бу оруолга киириҥ өссө олоххор бардыр уларытыыны киллэрдэ ду хайдах ду? Да эрдэттэн уларыппытыҥ ду? Суох, эрдэттэн уларыппатаҕым. Бу киинэ, Тыгын Дархан киинэ элбэх саҕахтары арыйда, аста. Оннуттан оруолга киирии даҕаны бу биир тыынынан тыыны саха былыргы өбүгэлэрбит үгэстэринэн ол кэмҥэ тиийэ сылдьар курдук хайда эрэ сэниэ күүс биэрдэҕэ дии. Ол онтон Олоххо даҕаны көрүүм олоххо көрүүм даҕаны дьоҥҥо сыһыаным даҕаны бэл диэтэр доҕотторум хаамарын кытары уларыйбыт дииллэр. Хаамарын симэрин диэн. Хөп. Уонна оттон ити Ньургун диэн эрдэттэн ийэм ааттыыр этэ. Дьиэбит иһигэр бииргэ төрөөбүт үһүбүт буоллаа дии, уолаттар. Ньургун, Талбан, Сэргэ диэн. Ити сахалыы ааттар үөдүйбүттэрэ дии. Ол онно ийэбит оннук кыра-кыралаан ааттаан киирэн барбыта. Дьиэ иһигэр. Дьоҥҥо таһаарбакка дьиэбит иһигэр оннук кэпсэтэр этибит. Онтон ол санаа дьиҥэр баар этэ. Ааты улараппыт киһи диэн. Араспаанньабын иҥин уларатабын диэн суох этэ. Ааппын эрэ улараппыт киһи диэн. Онтон кэмэ кэллэ баҕалаах диэммин. Ити киинэҕэ сылдьаммын хайда эрэ тыын ыламмын. Аха. Уоннаттан ити сүдү улахан ролларыгын оонньуур туохтаах оҕус буолуо диэммин суолу муннарааһын игин диэн бар диэн аҕаларга. Ньургун отто бу биһиги халгыы даҕаны өссө даҕаны олох киһи интэриэһинэйдик кэпсиигин һэ киһи ол истэ олоруох курдук күнү быһа биир чааһыданыах курдукпут ол онтон бириэмэбит түмүктэнэн хаалла билигин оттон бу барыта хайдах уһуллубуккун хайдах оруолга киирбиккин барытын билигин биһиги дьэ киинэттэн эрэ көрөр буоллахпыт дии батта биһи киэн тутта көрүөхпүт биһи уолбут кыттар диэммит олох киэн тутта көрүөхпүт уонна эҕэрдэ буоллун эйиэхэ ис сүрэхпититтэн биһиги олус диэн үөрэбит махтанабыт кэлэн ыалдьыттаабыккар себоттон биһиги салгыы баран иһэбит Улуу Кыайыы 75 сылгарынан Горнай улууһун Октябрьскай нэһилиэгэр тыа сирин биир кэлим сайыннарыы республикатааҕы программа чэрчитинэн далааһыннаах үлэ ыытыллан, олох ситимэ бырайыак киирэн нэһилиэнньэ ортотугар сэргэхсийии буолла. Сэрии, тыыл үлэ бэтэрээннэригэр аналлаах Албан ат скверин сүрүн паннотун тас көстүүтүн саҥардыттылар. Нэһилиэк дьаһалтатын уонна актыбыыстарын күүһүнэн үлэ күөстүү оргуйда. Кырамда алааһыгар Молотов аатынан колхуостан сэриигэ ыҥырыллан барбыт буойуннарга аналлаах өйдөбүнньүк стелла төрдүттэн саҥардылынна. 64 сөрүүгэ аттаммыт буойуннар ааттара-суоллара толору суруллан үйэтилиннэ. Бу ытык сиргэ Улуу Кыайыы үбүлүөйүгэр аналлаах өйдөбүнньүк сэргэ туруорулунна. Чэһитигирдик, оттон дьэ билигин салгыы баран истэхпитинэ Ийэ күнүн декадатын чэрчитинэн ийэ сатаабатаҕа суох марафон. Ыытылынна. Манан иһиэттэрин дьэ Тыараһатааҕы Лука Николаевич Турнин аатынан Алгыс норуот айымньытын дьиэтин специалиһа билигин биһиэхэ быһа эпииргэ тахсыаҕа. Алло, үтүө сырданан. Үтүө сырданан. Үтүө сырданан. Дьэ истэбит. Эһиэхэ бэт интэриэһинэй дьэ көхтөөх үчүгэй марафон ааспытын билэбит. Бүгүн номнуо өссө кыайыылаах биллэн олорор. Бу туһунан баһаалыста сырдатаргыт буоллар. Биһиэхэ Тыараһа нэһилиэгэр Саха сирин ийэлэрин күнүгэр аналлаах декада алтынньы 12 күнүттэн алтынньы ый хүрбэ биир күнүгэр түмүктэннэ. Декада декадабыт чэрчитинэн бүтүн биир сүрүн тэрээһиммит эдэр ийэлэргэ Инстаграм нөҥүө Ийэ сатаабатаҕа суох диэн конкурс ыытылынна. Уопсайа аҕыс эдэр ийэ кытынна. Ийэлэр биэс түһүмэххэ араас сорудахтары толороннор Инстаграм Инстаграм страницаларыгар хаартысканан, видеонан ийэ сатаабатаҕа суох диэн хэштегтааннар отчуоттаан истилэр. Ол курдук түһүмэхпит бэйэни билиһиннэриэтэ, онно дьиэ кэргэннэрин туһунан кэпсээтилэр. Иккис түһүмэхпит ас астаан көрдөрдүлэр, ырысыаптарынан үллэһиннилэр. Үһүс түһүмэххэ биир мал кэпсээнэ диэҥҥэ дьиэлэригэр баар ураты суолталаах малларын сырдаттылар. Төрдүс түһүмэххэ оҕолорун кытта араас поделкалары оҥордулар. Онтон финалга үс ийэ талыллан түмүктүүр сорудаҕы толордулар. Ол курдук төрүччүлэрин оҥорон хаартыскаҕа түһэрэн сырдаттылар. Конкурспут онлайн форматынан ыытыллар буолан, дьүүллүүр сүбэ кыргыттар үлэлэрин эмиэ дистанционно хэштегинэн киирэн көрдүлэр. Дьүүллүүр сүбэҕэ үс кэрэ аҥар үлэлээтэ. Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр компания суруналыыһа Екатерина Эверстова, Далбар Хотун сурунаал отделын редактора Юлия Пестрякова уонна историк-архивист идэлээх элбэх оҕолоох ийэ Анна Пшенникова. Конкурспут олох сэргэхтик ааста, кыргыттар бары олус эппиэтинэстээхтик ылсаннар, хас биирдии сорудаҕы наһаа үчүгэйдик толордулар. Сорох түһүмэххэ кытыннылар. Айысхаана отто көрдөххө чахчы даҕаны бэт интэриэһинэйдик бары түһүмэххэ кыттыбыттарын тибиһиги хаартыскаларынан да буоллун, уруһуйдарынан да буоллун көрөбүт. Онуна эн аттыгар бу бэҕэһээ номнуо дьэ кыайыылааҕы ити аттыгар олордоҕун баһаалыста дьэ кыайыылаах кэрэҥ артуһунан биһиэхэ сырдатарыҥ буоллар. Кыайыылаахпытынан буллаҕына эдэр ийэ Ульяна Григорьева ааттанна. Аха. Аха, Ульяна Григорьева диэн эттибит дьэ Ульяна үтүө сырда. Үтүө сырдана. Аха, дьэ бу бу күрэххэ кыттыҥ туһунан биһиэхэ баһаалыста кэпсээр. Дьэ тугу бэлэмнээтиҥ, хайдах эбитий маннык марафоҥҥа кыттар? А, мин бастакыбын манныкка кытынным, һэ? Аха. Эрдэ кыттыбатаҕым олох. Ол иһин миэхэ маны холун баай буолла. Онно оҥоһуктарым диэн оттон тугу. Били оҕону кытта оҥоруу диэҥҥэ оҕобор туох оҥорбутум оҕобунаан кэргэммин көмөлөһүннэрэн туох адвент календарь оҥорбуппут. Аха. Ол онно били туох кэпсиибин да бэт. Аха. Кэпсээ аха. Төрүччүбүн оҥорбутум. Уруһуйдаан, үөрэтэн, суруйан, ааҕан төрүччүбүн. Оны Инстаграммар эмиэ Ол аата төрүччэлэргин оҥорон көрдөрдөөн батта дии. Оттон үгүс кыттааччылар дьэ бары үрдүк таһымҥа кыттыбыттарын биһи көрөн олоробут дьэ бу олох улахан чахчы даҕаны бу республикаҕа таһымнаах кытта марафон диэн ааттыахха сөп. Олус элбэх киһи кыттыбыт эбит. Хас киһи кыттыбытыттан кыайыылаах буоллугуный? Уопсайа аҕыс эдэр ийэ кыттыбыта. Уопсайа аҕыс эдэр ийэ кытын. Себоттон иһитиннэриигит иһин эһиэхэ махтанабыт ити курдук төһө даҕаны билигин дьаҥ кэмэ турдар күндү доҕоттор көрүҥ эрэ хайдах курдук бу улуустара интернет ситиминэн онлайн дьэ бу курдук марафоннары ыыталлар. Ити курдук өссө биирдэ биһиги санатыахпыт этэ бу ийэ күнүн декадатын чэрчитинэн ийэ сатаабатаҕа суох диэн дьэ марафон ыытылынна. Бу марафон туһунан биһиэхэ дьэ Тыараһатааҕы Лука Николаевич Турнин аатынан Алгыс норуот айымньытын дьиэтин специалиһа Айысхаана Бочонина биһиэхэ сырдатта. Кыайыылааҕы Ульянаны биһиги өссө биирдэ эҕэрдэлиибит. Сеп, манныттан Илдьиттэр бааллар. Ону биһиги ааҕан иһитинэрэбит да темабытын ханнатабыт да. Темабыт маннык диэн. Эн тапталгын ханна көрсөн ыал буолбуккуруй диэн. Хэп мин Горького малосемейкаҕа 14 сылыннара кэргэммин кытта билсибитим. Били малосемейкаҕа Горького уулусаҕа диэбит хэп. Сесеттии олорбуппут дискотекаҕа илдьэн биэриэм диэбитим, буочукаҕа диэбит. Үс кэрэчээн оҕолоох олоробут, дьоллонон кэргэммин наһаа күүскэ таптыыбын диэн тапталга билинэр эбит. Дорооболорун мин күүгэ билсибиппит. 10 ыалы холбообуппут диэбит, 10 ыалы холбообуттар да. Аха, сүрдээх антас дьону дьоллоон, олохпор син туох эрэ туһана аҕаллым дии 10 ыалы холбообут диэбит, итин күүгэ сыдьааһыннара. Аха. Дорооболорун киһи дьылҕатыгар тапталын булара хайаан да наадалаах. Дьиҥинэн тапталын көрсүбүт киһи толору дьолго олорор, дьиҥнээх тапталын көрсүбүт киһи. Мен тапталбын саҥа дьылга булбутум билигин толору дьолго олоробут диэн этэллэр. Сеп, отто дьоҕус эн көрөһдөргөн эн көлүөнэҥ билигин ханна билсэн ыал буолаллары? Ата билигин былааны үксүн социальный сеттерге буллаады, Инстаграмга. Олата манны инкаланда маннык Инстаграмга көрөн на красавица кысэбитти бу кыыһа ойоҕоларым да кэпсэтэн көрүөххэ диэн да. Ата араһына фильтрдere мет тохторун хөппуллаады. Оларын былааны биле холбара FaceTime инденер баалар видеозвонок инди WhatsApp-ынан ол оннук тааны холбара билсэн бараннар онну кэпсиэхтэрин хөп. Били билигин үөрэнэллэрин курдук Ата жибетин оччо манна мин көрөбүн ди холобур. Чө баа кысэбиттен көрөбүн онна билсэбит туон дитаана аха индитаана видеоннан эриэн баран наха шөйгүн диэн диэн кэпсэтэн. Хо та оннук били кэпсиэхтэрин хөп булай. Урут булааны били суругунан айпыла билин оннук тутатына сыра дьүһүҥүн көрөн диэбил курдук. Хороор син маманнык түгэн бар булаачы биле наха элбэх фильтр фильтр тутталлар бутта Хото хороҕор Ол аата бээлэрин фильтр диэн хорохтор өйдүөхтэрэ хоҕа һэ. Фильтр диэн бу Инстаграмҥа туохха таххарга буоллаҕына бээлэрин арый тупсарар маскалар диэн маскалар да буоллун туох да тупсарар маннык видеоннан бээлэрин тупсарар дьүн. Холобур биһиэхэ маннык маска хайда барбытынан олоробут сөп. Онто бу Инстаграмҥа эн таһараларгар арый уларытыахтарын сөп. Ол ону көрөн бараннар хайыллар диэтин. Дьиҥнээх олохторугар пам-пам-пам диэп куду буолуон эмиэ сөп. Ожа да? Тоннук эмиэ буолуон сөп булаа ди. Олор да хин биир билигин то хин туох диэххэ сөбүй үөрэххэ буоллун, үөрэнэ да сылдьан буоллун, ити уһуруйалларын курдук Үксүгэр онно устудьуоннуур кэмҥэ ыал буолааччылар батта ди. Общагаҕа гин самай романтика. Сеп онуттан бу манна түмүктүүрэ ааҕыам хэп, хоторо мен хорохторун ааҕыаҕым. Дорооболоруҥ ясхытыга племхозка билсибиппит. 37 сыл буолла бииргэ олорбуппут. Үс оҕолоохпут, биэс сиэн тапталлаах эбээһэ буолан олоробут. Көрдөмтөн сайан ити илдьитин ыытар. Билигин биһиги кылгас рекламаҕа тохтуубут, ол кэнниттэн биэрибитин салгыахпыт. Биһигини кытта бииргэ буолун. Я вообще-то смотрела. Ну, и кто здесь свинья? Уи, HD. Обменяйте старый приемник на новый HD и получите год бесплатного просмотра премиального пакета «Премьер». Рекомендация опытных телезрителей. Смотри, не переплачивай! Оплатить жилищно-коммунальные услуги можно не выходя из дома без комиссий, очередей и касс в удобное для вас время с помощью онлайн-сервисов через портал «Электронная ЖКХ», через личный кабинет на официальных сайтах ресурсоснабжающих организаций, через мобильное приложение вашего банка. Помогите оплатить услуги ЖКХ своим родителям, пожилым родственникам. Своевременно оплачивая, мы помогаем обеспечить качество услуг ЖКХ, комфорт и уют в домах. Где купить качественную шубку по доступной цене? Конечно, на выставке продажи от кировской меховой компании «Королевская зима». Только отечественное производство. Огромный выбор, хорошие скидки. Ждем вас с 15 по 17 октября Нерюнги, ТЦ «Айгуль». Дорогая, смотрите кино по-королевски. Со мной! А может, она по-деревенски хочет смотреть? Со мной! Не ссорьтесь, мальчики. Перед экраном все равны. Подключайтесь по акции «Народный премьер» и смотрите лучшие фильмы и сериалы мира по доступной цене. Рекомендация опытных телезрителей. Смотри, не переплачивай. Осенний ценопад в магазине медтехники «Инфратерм» на бесконтактные термометры, дозаторы, рециркуляторы, а также в наличии трехслойные маски по 4 рубля. «Инфратерм». Петровские ряды. 8 800 250 39 01. Звонок бесплатный. Ити сарданан сахабыт сирин дьоно сэргэтэ өссө биирдэ төлөннөөх эҕэрдэбитин тириэрдэбит. Маннык күҥҥэ хадыр киһи били ыары диэни иһиттэҕинэ дьаҥ турар диэн хотору-хотору эттэт-эттэт болохо киһи хадыр иһин биир бэйэтин туһугар чугас дьонун туһугар долгуйар, куттанар. Онтукайгытын хадыр маннык бэйэҕитигэр наһаа сүрэххитигэр күүскэ тута сылдьымаҥ диэн этиэхпин баҕарабын. Киһи хадыр маннык чэпчэкитик ыһыаннаһыахтаах бэйэҕитин көрүнэ, истэ сырыттаххытына, харыстана сырыттаххытына барыта үчүгэй буолуоҕа. Доруобай буолуҥ, ыалдьымаҥ диэн эһиэхэ өссө биирдэ көрөөччүлэргэ тиэмэтэ. Уонна ити оргуйбут уун иһэ Ууну иһих канаада кыдьыга ха. Вирустар онно өлөллөр диэн этэллэр дии. Билэн баар буллаҕына кыдьык өлөллөр үһү хасар градустар. Ити ууну ол иһин иһэ дьыккынаадан антисептигынан сыра дьыккынаада мэгийэ. Ыстаран биэр. Сеп илдьиттэрбитин кыратык көҕөрөтөбүт ту. Таптыыр кэргэммин Василий 16 сыл бииргэ олорбут бырааһынньыкпытынан таптыыбын, убаастыыбын, махтанабын. Биһиги Нерюнгрига студенны сылдьан билсибиппит диэн этэллэр. Гороскоба этиэххит туо диэбиттэр, гороскоп сотору баар буолуо. Мин кэргэммин кытта бэйэтин бастык... А? Оо, олох манна наһаа ыарахан уһуруйбуттар эбит сөп. Саҥа күҥҥэ үтүө сарданан биһиги ааспыт үйэ алтонус устудьуоннар уопсайдарыгар аатырбыт ырыаһыттар Дин Рид, Полат Бүл-Бүл оглы ырыаларынан үҥкүү кэмигэр билсибиппит баччаларга. Биэһэн икки сылбытын өйөһөн-өйдөһөн бииргэ олоробут. Үс оҕобутуттан элбэх сиэннээхпит, хос сиэннэрдээхпит. Кинилэр истиҥ сыһыаннара тапталлара үйэбитин уһатар, бука бары дьоллоох буолуҥ, дьаҥ-дьаһах ааһыа, үтүө күннэр үүнүөхтэрэ. Сөпкө этэҕин. Аха, биһиги общагаҕа билсибиппит, холбоспуппут, олорбуппут төрдүнүс сыл буолла. Биэс оҕолоохпут, хүрбэччэ сиэннээхпит диэн суруйаллар. Племхозка элбэх киһи билсибит эбит. Дорооболоруҥ биһи племхозка общагаҕа билсэн холбоспуппут, олорбуппут төрдүнүс сыла буолла. Биэс оҕолоохпут, хүрбэччэ сиэннээхпит диэн этэллэр. Биһи улуус кииниттэн айаннаан иһэн самолекка билсибиппит. Кэргэним онно миигинниин билсээри дьээбэлээн, бөҕө биэртэ диэбит. Тугу да билбэтэҕэ буолан сакалааттаһан игин саатар үөрэххэ студенныы баран иһэн кини миигин көрөн тута сөбүлээн батыһан кэлбит этэ ол курдук олоруппут оруобуна 30 сыл буолла түөрт оҕолоохпут сэттэ иһиэннээхпитин илдьиттэрин ыыталлар Илдьиттэри барытын аахтыбыт салгыы хуруйан ыытыаххытын сөп бүгүҥҥү биһи темабытын хаҥа чааска өссө биирдэ санатабыт Күндү көрөөччүм, эн тапталгын ханна көрсөн ыал буолбуккунуй? Бу туһунан оттон санааҕын сааһылааҥҥын бэрт кылгас соҕустук суруйаргын кэтэһэ хаалабыт. Оту билигин халлааммыт туруга хайдаҕый, ону иһитиннэрэбит. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга күнүс 5-8 градус тымныы буолуоҕа, илин эҥэр 5-8, соҕуруу улуустарга күнүһүн 7-8 градус тымныы, Бүлүү бөлөх улуустарга 2-6, Өлүөнэ алын тардыытынан 5-7, арҕаа улуустарга 1 уонна 6 градус тымныы буолуоҕа. Халыман дигир улуустарга 2-15 градус тымныы, Дьааҥыга 8-17, хотугулуу арҕаа улуустарга 10-13 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда алта чаас туругунан 7 градус тымныы этэ, салгын баттаана 705 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 3-8 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн киин куоракка 5-7 градус буолуоҕа. Тымныы. Хайдах да күн турдун, былыттаах да буоллун, күннээх да баҕар настроениета суох уһугун. Эн куруук үөрэ-көтө сылдьыахтааххын уонна оттон киһи ис-иһиттэн хандаара, ис-иһиттэн тугу барытын кыайабын, олоххо күүстээх санаалаах буоллаҕына тугу барыта кыаллар. Мэлдьи үчүгэй эрэ ханыахха Уонна били куһаан да буоллаҕына үчүгэй эрэ өттүн санаатахха, көрдөххө барыта табыллан иһэр. Аха. Манна буолаан илдьиттэртэн эмиэ кыратык ааҕыым. Дорооболорум мин дьиҥнээх тапталбын ватсабынан билсибитим куоракка көрсүбүппүт диэбит. Билигин дьоллоохтук олоробут, уон оҕолоохпут, бары оскуола детсад оҕолоро. Онон таптал баар диэн толору этэбит диэн. Мин одноклассникпар кэргэн таххан олоробун диэн манна Нарияна диэн кыыс суруйар. Одноклассникпын кини төрөппүттэрин оҕо эрдэхтэн билэр буолан наһаа үчүгэй диэбит. Инник эмиэ буолар буо диэн. Сәни симге иһин элбэх киһи билсэр эбит WhatsApp-ка да буоллун, Instagram-га да буоллун. Instagram-га диэн хуруйа иликтэр дии. Аа, иннэ диэн хуруйа иликтэр. Дьэ, вот бүгүҥҥү күҥҥэ гороскобу бары кэтэһэллэр эбит. Хаһан гороскоб ааҕаҕытай диэн онон эһиэхэ даан гороскоптар, холустар туу кэпсииллэрий. Хой бэлэлээхтэр. Үп-харчы боппуруоһа этэҥҥэ тапталлааххын кытта сыһыаҥҥа эйэҕэ сэлэккэй буол. Чугас киһиҥ көрдөһүүтүн толороруҥ ордук буолуоҕа. Оҕус бэлиэлээхтэр, кыраттан кыйаханыма, бу күн бэриллибит сорудаҕы сарсыҥҥыга көһөрүмэ. Билбэт киһиҥ кытта аһаҕастык кэпсэтимэ, инникигэ былааҥҥын туора дьоҥҥо сырдатыма диэн сулустар сүбэлииллэр. Игирэлэр, эбии үп-харчы киллэрэр туһунан толкуйдуоҥ, интэриэһинэй киһилиин билсии күүтэр. Дьиэ кэргэҥҥин кытта сыһыаҥҥа бэйэҥ эрэ иннигин көрүнүмэ. Рак бэлиэлээхтэр, соҕотохсуйууттан куттанарыҥ үчүгэй, ол эрэн бу күнү чуумпу эйгэҕэ атаарарыҥ ордук. Үп-харчы боппуруоһа олус үчүгэй, эбиитин сотору кэминэн харчы кэлиитин күүт. Хахай бэлиэлээхтэр, былааннаабыккын олоххо киллэрэргэ бары күүс барыта баар. Кыраттан кыыһырыма, бэйэҕин хонтуруоллуу сырыт. Тапталлааххар соһуччу бэлэх оҥороҥҥун үөрдүөххүн сөп. Кыыс бэлиэлээхтэр, үлэҥ миэстэтин уларытаргар тоҕоостоох күн, саҥа саҕалаабыт үлэҕин тиһэҕэр тиэрдэриҥ ситиһиини эрэннэрэр. Ыйааһын бэлиэлээхтэр, баҕарбытын барыта сатанар, сотору кэминэн тус олоххор уларыйыы күүтэр, саҥа үөскүүр боппуруостары миэстэтигэр быһаарарыҥ ордук. Скорпион бэлиэлээхтэр, иллэҥ бириэмэҕин бэйэҕэр аныырыҥ ордук, дьылыбый боппуруоһу сарсыҥҥыга көһөрөр табыгастаах буолуоҕа. Дьиэ кэргэҥҥэр бириэмэтэ анаа, айылҕаҕа тахсан сынньан. Охчут бэлиэлээхтэр, Чугас киһиҥ алҕаһын бырастыы гын, уруккуну сөргүтэн кыыһырыма, соччо билбэт киһигэр иэстээх буоллаххына, бу күннэргэ төлөһөрүҥ ордук. Чубуку бэлиэлээхтэр, урукку үлэлэргин түмүктээ, дьону кытта эйэҕэстик сыһыаннас, кинилэр санаалара сүрүн оруоллаах буолуоҕа. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр, эн санныгар сүгүллүбүт ыарахан боппуруостары тута быһаар, доруобуйаҕын үчүгэйдик көрүн диэн сулустар сүбэлииллэр. Күн икки саҥарыгар чугас киһиҥ тылыттан иҥнимэ. Балыктар, бэйэҕэр эрэлгин хаһан да сүтэримэ диэн сулустар сүбэлииллэр. Тас дьүһүҥҥүн көрүн, эккин-хааҥҥын сөптөөхтүк эрчий. Салгыы ити курдук гороскобу иһиттибит. Күҥҥүт ситиһиилээх буоллун күндү көрөөччүлэр уонна Билигин биһиги тэттик сонуннарга киирэбит. Коронавирустан көмүскүүр Спутник 5 вакцинаны дьоҥҥо сэтинньи бүтэһигэр маассабайдык туруоран саҕалыахтара. Бу туһунан вакцинаны оҥорбут Рфарм компания директора Василий Игнатьев иһитиннэрэр. Полярная авиалиния компания Өлүөнэ эбэни туоратыытын саҕалаата. Көтүү хайысхата Маҕан Манньыаттаах былаһаакка Аллараа Бэстээх Маҕан компания пресс-службата иһитиннэрдэ. Якутуру сайка иһитиннэрэринэн билет сыаната 4300 мөһөөх солкуобайга тэҥнэһэр. Нюрнгири олохтоох эдэр ыччата сахалыы стиллээх ураты быһыылаахтык кафеҕа уруһуйдаатылар. Кинилэр уруһуйдара бэйэлэрэ кинилэр уруһуйдуурга үөрэммэтэхтэр ханна даҕаны оскуолаларга, художественнай оскуолаларга. Бу туһунантан nerulife.ru сайт иһитиннэрэр. Бу кэрэ көстүүнү дьон-сэргэ интернет ситимигэр олус диэн биһирээтэ уонна хайҕаата. Салгыы баран иһэбит. Биһини кытары бииргэ буоларгытыгар бука баргытыгар өссө биирдэ махтанабыт. Биһиги ыһыахха көрсөн ыал буолбуппут диэн этэллэр эбит Дьулус. Ыһыахха наһаа үчүгэй диэн. Били көрбүтүм эйигин ыһыахха диэн ырыа курдук. Чи 16 сылбыт, үс оҕолоохпут диэн этэллэр. Миигин кэргэним төрдүс курска кэргэн ылбыта 75 сыл буолла. Оскуола эрдэхтэн сылдьыбыт тапталбар кэргэн тахсыбытым. Дискотекаҕа Коко Джамба Касабланка ырыаларыгар билсибиппит диэбиттэр. Оннук эмиэ баар төбү. Мин тапталбын туох диэбитий? Зорька ыллаан баран гастролга баран дэриэбинэҕэ бэйэ-бэйэбитин өйдөөн көрбүппүт диэбит. Э хорга диэбит эбит, хорга ыллаан баран. Биһиги кэргэминээн 1983 сыллаахха күһүҥҥү практикаҕа Тойон Арыыга Хаҥалас улууһугар билсибиппит диэн суруйаллар. 1985 сыллаахха холбоспуппут, үс оҕолоохпут, алта сиэннээхпит диэн суруйбуттар. Бу илдьиттэр ыытар көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ бука барыгытыгар махтанабыт. Наһаа үчүгэйдик манна тапталгыт историятын биһиэхэ манна суруйан ыытаргытыгар. Салгыы оттон биһиги Мария Павлова бэлэмнээбит сюжетыгар киирэбит. Пенсионнай фонда управлениелара билигин бу ыарыы турбутунан сибээстээн бары эрдэ суруттарбыт эрэ дьоннору дьиэ иһигэр приемҥа ыҥыраллар. Ол эрэн күннээҕи статистика көрдөрөрүн курдук улахан аҥара нэһилиэнньэ суруттарбакка кэлэр. Бу эпидемиологическай турукпут сүрдээх мөлтөөн турар. Онон нэһилиэнньэ бэйэтин бастатан туран доруобуйатын харыстыырын туһугар, иккиһинэн киһи бириэмэтин сөпкө аттарарын туһугар бу пенсионный фонда өҥөлөрүнэн туһанарга сайабылыанньа биэрэргэ управлениеҕа кэлбэккэ ыраахтан дьиэттэн олорон бу өҥөнү туһаныахха сөп. Пенсияны аныырга, пенсияны илдьэн биэрэргэ, тиэрдэн биэрэргэ уонна онтон даҕаны атын өҥөлөргө биһиги сайабылыанньаны бастатан туран бу туох сайт нөҥүө электроннай форманан ылабыт. Өскөтүн, но бу манна үгүс өҥөлөр итинэ сайабылыанньаны ыытыахха сөп. Но биһиэхэ бааллар өҥөлөр бу электроннай формаҕа көспөтөх. Ол оннук буоллаҕына биһиги сайабылыанньаны ылабыт телефонунан эбэтэр электроннай почтаннан. Телефоннаабыт киһиттэн биһиги эбэһээт ыйытабыт толору аатын-суолун, паспорын дааннайдарын уонна СНИЛСын нөмерин. Ити дөкүмүөннэрин барытын бэлэмнээн баран эрийиэхтээх. Тус бэйэҕэр кодовай слово анаммыт буоллаххына. Пенсионный фонда бу ыраахтан өҥөнү оҥорор ньымаҕа кодовай слованы тарҕатыыга үлэлээбитэ ыраатта. Сорох дьоннор умнан кэбиһэннэр үстүүтэ түөттүүтэ ананаллар бээлэригэр, ол онно туох даҕаны хааччах суох. Холобура, телефоннаан бараннар кодовай тылгын өйдөөбөт буоллаххына, эн иккистээн бэҕэр эмиэ ону ананыаххын сөп. Ону эмиэ бу тус бэйэ личнэй кабинеткар киирэҥҥин, бэйэҥ тускунан эн дааннайыҥ баар профильгар, онно кодовай тылгын суруйдаххына, бэйэҥ талан суруйаҕын, ол суруйдаххына, ол кодовай тылыҥ биһиэхэ программаҕа кэлэн түһэр. Итиннэ туох даҕаны ыарахан суох судургу. Өҥөнү ыларга, сайабылыанньа ыытарга эһиги пенсионнай дьыалаҕыт сытар управлениетыгар эрийэҕит. Холобур, эн Ньурба улууһугар олороҕун, пенсионнай дьыалаҥ Ньурба улууһун управлениетыгар баар буоллаҕына, эн Ньурба улууһун управлениетыгар эрийэҥҥин сайабылыанньа биэрэҕин. Польза мира компания салгынынан бэриллэр вирустартан харыстыыр анал российскай сирэстибэлэрин туһаныҥ. Бородууксуйа барыта тус сертификаттаах. Биэһин 60 квадратный метрин хабар куттала суох бүтэй бактерициднай рециркулятор 9 мөһөх солкуобайга тэҥнэһэр. Киһи тула салгыны ыраастыыр дезинфекциялыыр блокатор 5 мөһөх 70 солкуобай, биржи курдук кэтиэххэ сөп. Арыллыаҕыттан 30 күн суруктаах. Улахан да оҕо да киэнэ бааллар тэрилтэлэргэ, маҕаһыыннарга, оскуолаларга эмиэ. Уонтан биэһин штука упаковкалаах медицинскэй маскалар сэттэ солкуобайга тыланаллар. Сиэпкэ укта сылдьар дьоҕус 20 миллиметр объемнаах антисептиктар 70 солкуобайга тыланаллар. Бу курдук кыракый. Бу маннык кыракый хэттэн хоккобай Чө баайы дии. Маны били мин бэйэм билигин антисептигим наһаа улахан һэ, паны ыйааһын бөҕөтө буолар курка бар. Бу маны ыстарарга да чөйдү бу. Ол ыстарар ыстарарыгын была. Себеттен биһиги халгыы баран иһэбит саҥа күн иһинэн олус бэт сыһырылаахпыт. Саха сатаабатаҕа суох диэн. Дьэ манна бүгүн биһиэхэ Софья Наумова быһа эпиргэ тахсыаҕа. Софьяны биһиги көрсүөххэ. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Соня Үтүө хасырдан күндү көрөөччүлэр үүммүт саҥа күнүнэн Гея Дьулус. Бүгүн хасырда мин Крафт студия кэлэн турабын. Бүгүн Россияҕа кумаахыта суох үлэ күнэ бэлиэтэнэр. Бу акция сүрүн сыала-соруга диэн тулалыыр эйгэни харыстааһын уонна бизнеһи сайыннарыы буолар. Өскөтүн эһиги биир тонна кумаахыны туттубатаххытына, күүрбэ 6 тыһыынча литр ууну, 204 оттугу, 4 тыһыынча киловатт уоту уонна 17 маһы харыстыыр эбиккит. Ол туһуттан холобур эһиги туттубут кумаахыытын быраҕан кээспэккэ туһаҕа таһааран маннык олус интэриэһинэй иһиттэри, оҥоһуктары уонна бу курдук киһи дьиэтигэр уотугар туттар маллары оҥоруоххутун сөп. Бүгүҥҥү биэриигэ биһиги ол туһунан кэпсэтиэхпит. Сээп олус интэриэһинэй эбит. Олох көтүтүмээриҥ биһини кытары салгыы бииргэ буолаарыҥ диэн ыҥырабыт. Олох аҕыйах мүнүүтэннэн кэпсиэҕэ. Манна хоруйбуттар Дьулус маладьыас диэбиттэр манныккынан ыыппыттар. Сээп. Биһи Дьааҥыга комсомол күнүгэр дискотекаҕа билсибиппит. Дьон үксэ манна биэчэргэ билсиппит дииллэр эбитчи. Бу 1990 сыллаахха улахан кыыспыт 5 ыйдааҕа көһөн кэлбиппит Ньурбаҕа, ол туһунан эмиэ туспа история. Билигин түөрт оҕо, биэс сиэн, эбээ, эһээтэ буолабыт диэн манна ыыталлар. Таптыыр кэргэмин Василийы кытта 16 сыл бииргэ олоробут, бырааһынньыкпытынан таптыыбын, убаастыыбын, махтанабын. Биһиги Нерюнгрига студент нөһүдэн билсибиппит дииллэр. Дорооболоруҥ, биһи кыһыл көмүс сыбаайбабытын туоллубут, кыра уолбут үрүҥ көмүс сыбаайбатын туол ылар диэбиттэр, икки оҕолоохтор, биһиги сэттэ сиэннээхпит. Мин кэргэммин оскуолаҕа сылдьан сөбүлүү көрбүтүм, кини миигиттэн улахан этэ. Кэлин сайылыкка сылдьан билсибиппит, ыал буолан олорбут номнуо 46 сылгар буолла, биэс оҕолоохпут, бары ыаллар, 20-тэн тахса сиэннээхпит диэн дьоллоох биһиги көрөөччүбүт суруйар. Дэһитигирдик, онон оттон эһиги эмиэттэн Дьоллоох буолун диибит. санааларгытын бартын суруйолоруҥ. Сөп, оннуттан 8 9 14 269 22 62 нөмерге WhatsApp'тан. Ити курдук оттон чахчы даҕаны дьон herге түмүк курдук оҥорорго эн туох тиһанатыҥ Дьулус? Дьон үксүгэр дьэ ханна көрсөн ыал буолар эти. Олата аныгы үйэ уларыйыта ми манна холобур урукку кэмҥэ инник сотовай көрө сылдьыбат буоллахпыт ти. Хана ол иһин буоллаҕына киһили маннык көрсөн, ханнар үлэ кэмигэр буоллун, лааҕырга буоллун. Миһанахпар маннык көрсөн олорон это маннык илэ билсэр бытан үчүгэй. Ата биллэн турар. Аны көрөбүт тиби WhatsApp-ка иин диэн олох аҕыйах кэлэр бытта социальный сетимнерге Инстаграмга диэн отой да холобура бары былааны ханнара таансыга устудьонну худжан стройотрядка гин курдук. Биһиги дьиэ кэргэн амарах санаалаах аҕабыт эйэҕэс эбэ эһээбит Горохов Яков Александрович ыалдьан бу күннэргэ балыыһаҕа киирэн эмтэнэ сытабыт. Борду дойду киһи барахсан мөлтүүр ырытыйар кэмигэр сүрэҕиҥ сылааһын биэрэн көрөр истэр буоллаххына этэргэ дылы атаҕар түргэнник туруоҕа. Ол курдук ханаабыт анньыар кэмигэр күнүстэри түүннэри дьон туһугар сүүрэр көтөр үтүөрүөҥ диэн санааны кынаттыыр тыллаах үрүҥ халааттаах аанньал быраастарбытыгар Үөһээ Дьааҥы Верхоянск куоратын балыыһатын бырааһыгар Евгения Варламоваҕа, ону таһынан Баатаҕайдааҕы балыыһа бырааһыгар Людмила Сергеевна Салдамаеваҕа, сылаас куттаах сиэстэрэлэрбитигэр Семенова Ульяна Ильиничнаҕа, Слепцова Христина Петровнаҕа, онтон да атыттарга биһиги махталбытын тириэрдэбит диэн этэллэр. Анна Афанасьевна Горохова, Дьааҥы улууһун Боронук нэһилиэгин олохтооҕо. Дьэ ити курдук оттон илдьиттэрбит кэлэ тураллар. Билигин оттон мода туоҕун төһөөн көрөөччүгүнүй? Мода оттон биллэн турар ханнык эрэ урут ханнык эрэ биле каналга көрдөрөллөр этэ. Тарелкаҕа биле анал мода көрдөрөр канал. Аха, маннык наһаа чөйдүк маннык подиум уһун да уһун подиум ууран бараннар араас дьэ көрүҥнээх кырасыабай кыргыттар хаамал уолаттар кытта дьолох просто олох араас кэрэ дьүһүннээх таҥастар кэтэн таҥналлар этэ. Дьол курдук дьэ бу улахан эмиэ мода нэдиэлэтэ буолаары турар хэп Mercedes-Benz Fashion Week Russia диэн. Каахтын быһылаах. Себоттон дьэ бу манна сахабыт сириттэн кыттыыны ылаллар. Наһаа үчүгэй ситиһии буолбатах дуо? Ол курдук Солко бренд төрүттэһээччитэ биһиэхэ Снежана Стручкова кэлэн ыалдьыттыыр бу сырдам. Браво. Аха. Дьэ хайдах курдук маннык улахан мода нэдиэлэтигэр биһиги саха сириттэн киирдибит? Биһи боллаан бу солко диэн уопсайынан биир киһи буолбатах. Биһи саҕалааччы үһүө буолабыт. Алена Неустроева, Дарья Соколова буоламмыт. Оны боллаҕына билигин саҥа үйэҕэ кыыс ийэ дьиэтин уотун көрөөччү эрэ буолбакка, тула өттүтүнэн сайдар, сири-дойдуну көрөр, үс үс икки үс үөрэхтээх буолар. Онно буллаана инник санааттан биһи бэйэбит бренд оҥосторго туруннубут. Онно буллаана туохпут сүрүн идеябыт диэн биһи таҥаспыт элбэх аналлаах буолара. Онтон учалый таха многофункциональность диэн буолар буолаа дии. Онно туох капсульная коллекция диэн. Ол эбэтэр били аҕайах да таҥастан киһи элбэх вариант толкуйдаан айан таҥныан сөптөн. Оччоҕо буллаҕына биир да таҥаһын ыскаапка туран сытан хаалбат. Бартын киһи күн аайы тутта сылдьар буолар. Ол аата холобур биир таҥаһы кэт билигин холобур маннык үйэ диэн Инстаграмҥа буолун туохха биир таҥаһы кэттиҥ даҕаны ону кэнники таһаараргар ыарахаттардаах эмиэ дьэ ол таҥаһын кэтэһэр диэн Ол аата эһиги таҥастаргытынан баран киһи араастаан уларытан атын таҥаһы кытта дьүөрэлээн кэтиэн сөп буолар буоллаа дии. Аха. Аны туран бу маны кэпсээри бу муодан Mercedes Benz Fashion диэн дьэ улахан элбэхтэ истээччибитэ биһигим. Эһигини хайдах манна ыҥырдыларый? Манна буоллаҕына диэн өссө былырыын предпринимательство министерствота буоллаҕына туох фестиваль буолбута. Зима начинается с Якутии диэҥҥэ. Ол туоҕугар буоллаҕына показ мода көрдөрүүтэ буолбута. Arctic Fashion Show диэн. Онно биһи саҥа арыллан бу дьэ үлэлээн эрэр этибит. Онно бастакы коллекциябытынан онно кыттыбыппыт. Онно кыттаммыт дьэ туох Россия палататын модатын представителэ баар этэ. Регина Шарфулитулина. Ону улаан кини биһитини көрөн олус сэргээбитэ. Астыммыта аҕай таҥаспытын. Онна туох даже бэтээр костюм атласпыта. Онтон дьэ хайҕаан аҕай хайаабыта, астыммыта. Онтон булаана бу күһүн дьэ эмискэччи сурук туттубут. Туха в рамках Mercedes-Benz Fashion Show России бэҕэ Дьокуускай куораккытыгар показ оҥорун диэн. Онно дьэ биһи үөрдүбүт аҕай бастаан. Онтон дьэ толкуйдаан олох ынырык эппиэтинэһин өйдөөммүт олох долгуйдубут аҕай. Хайдах саҕалыыбытый, туох наада буолуой диэн. Онно дьэ бастаан Уран диэн сахалыы группаҕа, музыкальнай группаҕа тиийбиппит. Кинилэр онлайн мероприятияларга кыттар туохтаахтар, опыттаахтар. Онно дьэ кинилэргэ кэпсээтибит, кинилэр үөрдүлэр аҕай, уонна көмөлөһүөхпүт диэтилэр. Онтон дьэ продюсер булан билсэн көрүстүбүт Ирина Бугаеваны кытта. Эмиэ эдэр продюсер. Онтон уже хайаан билэн продюсерданныбыт. Тый олох туохпутун буллубут, продюсербутун буллубут. Дьонтон бэйэтэ уже маннык хайдах баран эргиллэн улаатан киирэн барда. Сааһанан барта сааһаланна. Аха, сааһаланан киирэн барда. Онно олох улахан билигин улахан туохтаах айар бөлөхтөөхпүт. Онно хас биирдии бэйэтэ эппиэтинэстээх, бэйэтэ били туохтаах сыаллаах торуктаах. Онно Хас киһи баар улаата? Уопсайа диэн хүрбэттэн таха даже буолуо. Оператордар, видеографтар, визажистар. Туох оннук били уопсайынан барта ыныр кэлбэх үлэ буолар эбит. Аны туран отто бу муодаҕа хаамар кыргыттарбытын хайдах таллыгыты? Онно туох хайаҕыппыт кастинг буолбута. Аха, улахан кастинг оҥорду. Онно биллэр хирэйдэр бааллар да? Биллэртэн биһиэхэ булаана Лена диэн кыыс баар. Мисс Якутия кыттыбыт кыыс модель. Кини булаана биһиэхэ туох хедлайнер диэн буолар. Ол аата? Это туох основной модель курдук. Инники күҥҥэ сылдьар модель диэн буолар да. Аны туран оттон бу мода неделятын Mercedes-Benz Fashion биһи онлайн көрүөхпүтүн хөп буолар. Бу биһиги хахабыт хирин дьоно дьэ бэйэбитин көрдөрөр күммүт хаһан буолар? Бүгүн Бүгүн киэһэ 9 чааска буолар. Онно дьэ биһиэхэ ынырык улахан көмөнү Министерство предпринимательства оҥордо. Онно Министерство культуры кинилэргэ махтанабыт эмиэ. Бу туохпутун история музейга буолар. История моя Россия. Только онно туораттан киһи хатаан киирбэт. Билигин барыта туох буолан хабыллан турар дии. Бэйэбит прямой трансляция буолар. Ол аата онно кэлэ хатаабаппыт дии. Ону кимнээх усталларый? Онно улаана Хайдах таһаарагаты барыта онно схемалара эмиэ атын буолуо диэн. Аха, онно прямой трансляция олох били бээлэрэ туохтаах ыыппыттара техническай туох баар буолуохтааҕын иин барыта эмиэ ыарахан. Оснащениета барыта. Онно дьэ бүгүн киэһэ 9 чаастан официальный сайт Mercedes-Benz көрүөххэ Онно Vogue журнал официальный сайтыгар. Онно ise биһи тухтар Инстаграм Инстаграм страницабытыгар таһаарбыппыт тухтары партнер сайтары. Онно өссө ол таһынан бэйэбит Инстаграммытыгар эмиэ прямой эфир оҥоруохпут. Программаннан барыта буолар батта диэн биһи хаһыс нүөмэринэн кыттабытый? Биһи буллаҕына отол 9 часка диэн По московскому времени Москва времетинэн үс чааска, биһиэхэ киэһэ 9 чааска. Олата 9 чааска холбоотохпун ровно эһигини көрөбүт да. Наһаа интэриэһинэй диэн. Онно хас бириэмэ биэрэллэр эбитий? Ото биһиэнэ буллаҕына программабыт 10-15 мүнүүтэ. Хүрбэ модельлаахпыт. Элбэх бириэмэни биэрэллэр эбит. Хаҥа таҥастары манна анаан тиктигит туу хайдаҕай? Аха, манна анаан булаан биһи булаан кими кытта модельер, дизайнер Иван Федоровы кытта сэлэлээбиппит көмөлөспүтэ биһиэхэ. Ол били туохпутун урукку таҥастарбытыгар өссө эбии именно бу мода көрдөрүүтүгэр диэн хай эбэн биэрбиппит. Онно туох туох диэххэ эксклюзивный таҥастар баар буолуохтара. Наһаа долгутуулаах күн буолаар турар эбит олох хаһыс да күнүн токкуйдаан утуйбакка да сылдьар буолуохтааххытчы. Онтукайгыт дьэ бүгүн буолар. Оны бүгүн буолан бүппүтүн кэннэ дьэ һуу диир буолаххытчы. Уонна туох инники былааннар бааллары түмүккэ этэн кэбиһиэх. Отто инники былааҥҥа улаана уопсайынан Саха сиригэр эрэ буолбакка бастаан бу Россия атын куораттарыгар иин тахсыахпытын баҕа санаалаахпыт. Сэрдьэтон Снежана бу сарсыарда кэлэн ыалдьыттаабыккар эйиэхэ махтанабыт уонна бүгүҥҥү долгутуулаах түгэммит этэҥҥэ аастын бары көрүөхпүт, ыалдьыахпыт, кытаатыҥ, долгуйумаҥ, биһиги эһигини кытары диэн этэбит. Махтал. Ситиһиини. Кылгас реклама кэнниттэн биэдибитин салгыахпыт, биһигини кытта бииргэ буолун. Мин үрдүм эйигин көрөммүн Долуйдум колоскын истэммин Сүрэҕим чопчута буолан. Попробуй продукты на дом с бесплатной доставкой на Сбермаркет.ру. Более 70 любимых товаров по суперцене. Теперь в Якутске. Сбермаркет. Цены ниже, доставка бесплатно. Использование неисправного электрооборудования, обогревателей, розеток, хранение легковоспламеняющихся материалов и промасленной ткани в гараже – все это может стать причиной пожара. Соблюдайте правила пожарной безопасности, и вам не придется жалеть об утраченном имуществе. Розыгрыш 100 тысяч рублей от Аргыс Кредит. Копите деньги на мечту или возьмите деньги на срочные нужды и станьте участником розыгрыша. Купон участника выдается за пополнение или займ за каждые 30 тысяч рублей. Главный приз 100 тысяч рублей. Подробности по телефону 32 52 00. Талант есть у каждого. Тот, кто раскрыл свой талант, счастлив. Ведь он делает окружающий мир лучше. Неважно, чем он занимается. Важно, что он на своем месте и вкладывает в свое дело частичку своей души, творчества и любви. Твой талант тоже ценен. Узнавай свои способности, развивай свои таланты, уверенно шагай в будущее. Компания «Денежный поток» предлагает новый займ. Легкий. Теперь ставка от 0,5% в день. Всего по двум документам. Одобрение за 15 минут. Точки выдачи по всей республике. Наш адрес – улица Дзержинского, 11. Первое крыльцо, третий этаж. Саҥа күнүнэн уруй-айхал буолуохтун Сахабыт сирин олохтоохторо. Биһиги Привет, Тарыҥден. Өссө биирдэ бука баргытыгар эҕэрдэ буоллун. Билигин оттон күн-дьыл туругар киириэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга күнүс 5-8, илин эҥэр 5-8 градус тымныы, соҕуруу улуустарга 7-8 градус тымныы, Бүлүү бөлөх улуустарга күнүһүн 2-6 градус тымныы буолуоҕа, Өлүөнэ алын тардыытынан 5-7 градус тымныы, арҕаа улуустарга 1-6 градус тымныы. Халыма диир улуустарга 2-15 градус тымныы, Дьааҥыга 8-17, хотугулуу арҕаа улуустарга 10-13 градус тымныы буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чаас туругунан 7 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 705 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 3-8 метр түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн Дьокуускай куоракка 5-7 градус тымныы буолуоҕа. Күндү көрөөччүлэрбит билигин бэт сотору кэминэн Софья Наумова саха сатаабатаҕа суох диэн түһүмэххэ холбонуоҕа. Онон биһигиттэн олох ханна да тэйимэҥ Антон. Тапталгын күндү көрөөччү эн ханна көрсүбүккүнүй? Диэҥҥэ мин кэргэммин кытта хабаайбаҕа билсибиппит миигин дьиэбэр диэри атаарбыта. Онтон ыла 25 сыл буолла. Үс оҕолоохпут, икки уол уонна кырабыт кыыс. Миигин кэргэним эмиэ дьиэбэр дылы атаарааччы диэбит биир көрөөччү. Үчүгэй дии. Мин кэргэммин хортуоска практикатыгар сылдьан билсибиппит. Биир сыл ордук курдук билсэн баран ыал буолбуппут. Кэлэр хайын 45 сылбытын туолабыт туолар диэбит үс оҕолоохпут, биэсэннээхпит, дьоллоох ылбыт, дьоллоох буолуҥ. Мин бэйэм бастакы тапталбыттан кыыс оҕолоохпун уонна икки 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 кэргэним племянниктарын иккитин чэһэтэ сылга иитэ ылбыппыт диэбит. Үтүө хастарданан Гея Дьулус мин кэргэммин кытта 12 сылыннараа өттүгэр устудьуонну сылдьан Хаха радио нөҥүө билсибиппит. Үс оҕолоохпут, 11 сыл буолла ыал буолан олорбуппут. Урут өссө биһи радиоҕа үлэлиһиртахпытына билсиһиигэ ыҥырыы диэн баар этэ. Анал рубрика дии. Бэт интэриэһинэй билсиһиигэ ыҥырыыга эрийэллэр туһунан бэт интэриэһинэйдик этэллэр этэ. Маннык урукку кэмҥэ баҕар өйдүүр буолуохтааххыт. Иномаркалаах уолаттар үс саха кыргыттарын кытта билсиэхпит этэ диэн. Оннук билсэн бараннар ыал буолбут дьоннор эмиэ олус элбэхтэрэ. Билсиэхпит этэ диэннэр. Киинэҕэ игин ханнык эрэ киинэҕэ миэнник хайа улбуттара диэбилэ. Киинэҕэ уонна хаамай киинэҕэ аан бастакы свиданиеларыгар киинэҕэ ыҥыраллар эбит кыыстарын. Иннэ диэн эмиэ элбэх тэтээччилэрсэ. Эҕэрдэ өр сыл олорбут ыалларга саха дьоно быдан эйэлээх бэйэ-бэйэлэригэр тулуурдаахтар быһыылаах. Биһиги ыал буолбуппут 31 сылыгар ааста улахан уолбут отута, кыыспыт 14 диэн этэллэр. Биһи хонтуора таһыгар алҕаска көрсөн кыраттан кыыһырсан этиһии бөҕөн этиһэн диэн эппит мин билбэккиибэн дьиэбэр киирэн кэлбитигэр аахса кэллэ диэн куттаммыт. Аан бастаан бу бэйэтин тапталын кытары олох мөккүспүттэр аҕай эбит. Сөп туох куһаҕан киһитэй диэбит. Онно дьиэтигэр киирэн кэлбитигэр бу миигин кытта аахса кэллэ дии санаабыттар сэ. Онтуката буоллаҕына бырастыы кын дии кэлбит эбит. Һуу дьэ диэн баран эмиэ бырастыы кыммытым, чэйдээбиппит, билсибиппит, онтон ыла олорбуппут 12 сыл буолла. Олох иирсибэппит ол кэннэ диэбит. Дьэ бэт. Показ мода ханна киирэн көрөбүт диэн ыйыппыттар. Мерседес официальный сайтыгар диэтилэр диэн. Аха, иннэ диэн. 9 чааска ровно биһиэхэ быты хахалыы холко диэн мода бут ровно дьонно көстөр. Итиэнэ инстаграмнарыгар эмиэ ити толкуларга. Манна буола дьоннор олохторун кытта хуруйан эрэллэр эбит, тапталбын көрсөн баран өр олорботоҕум диэн эмиэ манна ото олоххо араас буолар буоллаҕа дии. Аха. Үтүө сарсыарданан гея дьулус хаһан сайын буолар диэн киинэ бээтинсэҕэ буолбат туо диэбиттэр. Бүгүн чэппиэр, бүгүн киэһэ аҕыс чаас биэһин биэскэ буолар онтон хатылааһынын эһиги 12 чаас 4 мүнүүтэ көрүөххүтүн сөп, бээтинсэҕэ көстүбэт. Ол оннугар субуотаҕа дьэ күнү уһукту көстөр. Бу нэдиэлэҕэ буолбут сериялары барытын эһиги онно биир тыынынан көрүөххүтүн сөп. Өссө урукку сериаллары көрүөххүтүн баҕарар буоллаххытына нвк онлайн.ру сайтка киирэн көрүөххүтүн сөп аны сериал диэн разделга. Араас элбэх сериаллар. Күдээрин күрээн Иза уонна Лиза ити Аютча скейт шоу. Аспыт аспат амтана. Аспыт амтана сүлүһүннээх таптал дии. Ити сериаллартан хаамай ханныгын сөбүлээн көрдүҥ? Мин былаана туох күдээрин күрээнин Хэҥэрбитиҥ да? Хэҥэрбитим хэп. Анда көрөпөт эбин. Телевизорга көрбөтөҕүм хэп. Туохха көрбүтүм ити сайтка киирэммин хэп. Онно икки мэһэ катлааҕын, мэһэ тоҕон тосукковай хэп. Сүрдээх судургу. Онно буллаҕына түүнү быһа көрбүтүм. Утуйбатаҕым хэп. Ону интэриэһинэй ону буллаҕына били серията уһун баай били отут аҕыстыы тоҕустуу мүнүүтэ дии. Ону була көрө-көрө ол ыһытабын. Онтон буллаҕына хасырла биэскэ ылы түүнү быһа көрдүм. Утуйдум, сэттэ чааска уһугуннум, ону салгыы көрдүм, 12 чааска дылы. Барытын биир тыынынан. Тыы, наһаа үчүгэй эбит. Оннук ынырык интэриэһинэй буллаҕа. Били көрө турабын, көрө турабын, көрө турабын олох. Ала хаамай тугу интэриэһиргээтиҥ онно дьэ? Хаамай диэ. Хайда Оны үчүгэй баайты тугунан бүтэн Аа, үчүгэй баайты бүтэн. Хаамай кыһыылааҕы сериалларга маннык буолааччы дьэ. Көрөөччүлэр эһиги сөбүлэһэр буолуохтааххыт. Хаамай интэриэһинэй кэмигэр Бүтэн хаалар. Бүтэн хаалар эбэтэр рекламаҕа бараллар. Сеп биһигини бүтүҥ диэтилэр. Эпиирбит түмүктэнэрэ тиийэн кэллэ. Күндү көрөөччүлэрбит биһигини кытта бииргэ буоларгытыгар махтанабын. Саргы Софья Наумова эһигинниин бииргэ буолуоҕа. Хасын көрсүөхпүт, махтал. Көрсүөххэ диэри. Билиҥҥи үйэҕэ тарбаҕар талааннаах киһи өлөн-охтон биэрбэт, онуоха матырыйаал элбэҕэ, айарга-тутарга саамай табыгастаах кэм дии саныыбын. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, эһиги аһаҕас эфирга Саха сатаабатаҕа суох рубриканы көрөҕүт. Бүгүҥҥү биэриини мин, Софья Наумова иилээн ыытабын. Бүгүн Россияҕа кумаахыта суох үлэ күнэ бэлиэтэнэр. Бу акция сүрүн сыала-соруга диэн тулалыыр айылҕаны харыстааһын уонна бизнеһи сайыннарыы буолар. Өскөтүн эһиги кумаахыны туттубатаххытына, биир тонна кумаахыны туттубатаххытына, 26 маһы, 26 тыһыынча литр ууну, 204 литр оттугу уонна 4 тыһыынча киловатт уоту харыстыахха сөп. Инньэ диэн тураммыт бүгүн биһиги кумаахыны бу туттубут кумаахыбытын эбэтэр бу туттубут хаһыаппытын быраҕан кээспэккэ хайдах гынан туһаҕа таһааран бу маннык оҥоһуктары айан оҥорон таһаарыахха сөбүн туһунан кэпсэтэ Анна Семеноваҕа кэллибит. Анна Семенова биһиэхэ бүгүн Анна Семенова биһиэхэ бүгүн бу кумаахыннан маннык иһиттэри хайдах оҥоруохха сөбүн туһунан кэпсиэҕэ. Өскөтүн күндү көрөөччүлэр эһиги дьиэҕитигэр билигин хаһыаттаах, кумаахылаах аттыгытыгар баар, баар буоллаҕына, биһигинниин тэҥҥэ оҥорсон холонон көрүөххүтүн сөп. Чараанна, бу хаһыаты, кумаахыны быраҕан кээспэккэ, бу курдук иһиттэри, оҥоһуктары айарга биһиэхэ хаамай главное туох нааданый? Это самый главный материал бут кумахыбыт. Бу боллана оҥоһуктар барыта хаһыат курдук ровно чараастаах кумахынан оҥордук. Үскэ холобура канцелярскай магазиннарга маннык кумахатыга бар. Кини эмиэ ровно хаһыат курдук плотностаах биоһон грамм. Ити кумахыбын булланы бу Быйаха кумаха наада уонна эссе тух нааданый? Кумаахы наада, синньигэс пицца наада, уоннык пряжа маҕаһыыннарыгар наскыбайар спица бар. Балтараа миллиметрдаах, биир түөрт, биир алта миллиметрдаах. Эйиэхэ эмиэ биир спица биэриэм. Кумаахы наада уонна клей наада. Биһиэриэм баран трубкабытын клейдэхпитин наада диэн. Клейбит буоллаҕына хаамый үчүгэй бу маннык кыһыл момент клей строительнай маҕаһыыннарга атыланар. Онно барылан көрөбүт. Оҥорон көрүөхпүт. Бэчээккибит мэһэйдиирэ буолуо. Коврикпыт остуол остуолга коврикпыт хамсыахтаах. Илиибитин эрийэхпит иннинэ кремныбыт. Кумаахы буоллаана киһи илиитин тугун уутун тардар аҕай. Коврикпыт халтырыйыахтаах резиновай, силиконовай ковриктар бассаллар. Чаабырыллан көрөбүт. Бу бастаан кумахаларбытын бу аңардыыбыт быһылаах. Аңардыыбыт, аха, бу аңардыбын кумахны билэхтээтим А4 размердааҕы. Биир кумахыны ылабыт. Бастаан көрдөрөн мына бырыллан көрөхпүт. Спицабытын хостурбутугар маны кырды хаалларабыт. Уонна маны кытаанахтык, плотно, плотно. Кини буолан устата барыта биир тохтаах буолтаах. Ууннах. Биир диаметра. Биир қалыңлық тохтаах. Бу такая клейт Оны ситерер диэн кэбиһэбит. Спицабытын хостубут, биир трубочкабыт бэлэм болду. Ой. Ким эрэ остуолга эрийэр, ким эрэ маннык тутан олорорун эрийэр. Мин буоллаана бастаан эмиэ маннык тутааран эрийэр этим, билигин уже онну хатаабаппын түөрт сыл ааста. Ол иһин бары маннык хаамый түргэн, хаамый киһи наһаа сылайбат. Тугу диэн Ньымата. Ньымата. Ону киһи төһө түргэнник маннык оҥоро үөрэниэн сөбүй? Ой, бастаан бытаан баҕай этим, кумаахы бөҕөтүн хаһыат бөҕөтүн дьаалаабытым. Билигин дьэ примерно биир чааска икки үсчүкэ трубочка оҥоробун. Маннык спицабыт кытаанахтык кэлэр буолан лаат үчүгэй трубочка диэн. Осуна трубочкабыт хаачыстыбатыттан оҥоһукпут тас көрүҥэ. Улахан тутулуктаах буолар. Оны ситэри өрийэн көбүс. Мин хатанна да. Арый халыҥ боллоду. Аха, бу кончига ыып-пырыган буолуохтаах. Бу иһигэр баар маннык туга туга диэххэ сөбүй? Аһаҕаһа хаамый-хаамый туох ырыган буолуохтаах. Ол иһин бу спицатааҕар дьиҥэ хаҕылырга балтараалаах бассар, онтон дьиҥэ биир-биир икки миллиметрдаах спицаҕа эрийэр өссө үчүгэй. Тоҕо диэтэр биһи холобура маннык трубочкабытын быһан көрдөхпүтүнэ, кини эмиэ били мас волокналарын оҥоһуллар буоллаа дии. Трубочкатын быһан көрдөхпүнэ маннык ынырыга кэлбэхтэ эриллибит. Онно иһинээҕитэ маннык били пустое айах буллаан үчүгэй буолар. Трубочкабыт оҥоһукка туттуллуон иннинэ хас да этап ааһар. Мин холобура бу лозабын, бумажная лоза диэн муһун кыччаабыта үс күн оҥоробун. Бастаан трубочкатын эрийэбит, онтон краскалыыбыт. Ханнык красканы? Краскалыыбыт. Эмиэ ол же строительный маҕаһыыннарга морилкалар бааллар. Мас, маска чугас өҥнөөхтөр. Эбеновое дерево диэн сиэрэй, орех, палисандр, эбэтэр бу холобура розовай өҥнөөх трубочкалар эталлар дии. Киһи ханнык баҕар өҥнөөх гына краскаларын хэп. Ону буоллааны били колердары маҕан эмальга буккуйаммыт хайдах баҕар өҥү ылабыт. Ол краскалыыр састааппытыгар лаах эбэбит, грунтовка эбит, дьону мин мастер-класска кэллэхпинэ кэпсиэм. Краскалыыбыт, онтон эмиэ курдабыт. Мин түүннэри курда хаалларааччыбын. Онтон краскалаан баран краскалаан баран обработка диэн этабы ааһып. Биһи буоллаҕына бу эрийбиппит сыстыахтаах. Бу скрутката көстөр дии. Кини сыстыахтаах, Онно маннык оҥоһукка маннык хайыырыгар тохто эрийэргэ баайарга биир кэм маннык кырдьахтаах. Оннук буоларыгар биһи буллаана трубочкаларбытын, уже краскаламмыт трубочкалары обработкалыыбыт лааҕынан, акриловай лаах. Устроительный маҕаһыыннар шопингы. Акриловай лаах кини сыта хоох дьэҕөллэххэ уунан кыратык буккуйабыт. Уунан кыратык буккуйан баранан киистэннэн маннык лоток иһигэр прямо бартын эргитэ сылдьаарыммыт хайыбыт биһэбит. Онно эмиэ түүннэрэ курда хаалларабыт. Кэнчэ 4-5 чаас кууруохтаах лаахпыт биле свойствотын барытын хайахта биэрэхтээх. Онтон ол курбутун кэнниттэн дьэ ууга илитэбит сылаас ууга. Бу кини трубочка иһигэр уу киириэхтээх. Онтон ууттан хостоон бараммыт маннык пакекка суулаан кэбиһэбит. Бу маннык кончиктара таска хаалыахтаахтар. Иһэ буоллаана маннык сииктээх буолуохтаах бу кончиктара биһи трубочкаларбытын уһатабыт дии. Бэйбэлэригэр киллэрэр бити маннык курбут соҕус буолуохтаах кончиктара. Сеп, аха, онтон өлбүтүнэн киирэн барабыт. Онтон өлбүтүнэн киирэн барабыт. Ону бу хаһыаты кытары кумаахы уратылаах тотинник оҥорорго, краскалыырга. Бу хаһыатын биле маннык суруктаах эрэ буоллаа диэн. Ол суругу краскалыырга устук оҕус. Холобура, хара хараҥа эбэтэр наоборот ол хаһыат суруга көстөрүн баҕарар буоллахпытына ол хаһыат эриэммит оҥоруохпутуна оннук же. Онтон ти лаахтаах угаһатырабыт диэтиҥ дьэ. Ону маннык лаахтыырбытыгар биир-биир лаахтыыбыт эбэтэр итинник бартын бииргэ уган кээһиэхпитин сөптө. Бартын бииргэ урдахпытына били бары өттүттэн лаахтырга өр оҕус буолуо иһин ол обработка диэн этабы хайыр бар маннык аҕыйах оҕоламман лоток бар маннык для урожая диэн рассада ин уураччылар. Ол онно уга-угабын маннык эргитэ сылдьаарыммын киистэннэн хайыбын биһэн биэрэбит. Ото ол краскалыырбытыгар маннык составпытын чэ бу манна үс үсчүкэ барар, онно литр аҥаара ин состав барар ол, ону просто маннык эмиэ купайдаан ылабын. Урут кистэнэн краскалыыр этим, онтон билигин в основном элбэҕи оҥоробун краскалыыбын, ол иһин маннык эмиэ купайдааммын хайы краскалыыбын. Ааньан оччоҕуна бу биир оҥоһук тахсарыгар хас күн барарый? Бу маннык бэлэм трубочкаларбытыгар чэ үс күн диэххэ улахан оҥоһук буоллаана трубочка эрийэрим холобура биир күн буолба буоллаа диэн өссө уһаан биэрэр. Чэ үс күн диэххэ оҥоһукпутун кыра оҕус буоллаана биир күн иһигэр оҥоробун. Улахан ол корзина для бильярдын ылбыттара бу хаамы улахан оһохторун буолбатах дьиҥэ. Мантан улахан оҥоһуктарга чэ икки күн уонча 12 чаас оҥоробун. Онтон эмиэ курда-курда иккитэ-үстэ лаахтыыбын. Эмиэ маннык чаап-чараас аҕыйах лаак кини буолан маннык хаалан хааллаҕына оннук же куран хаалар ону пузырьтара көстө сылдьар буолар. Ол иһин арыгы это маннык аала-аала олоробут эмиэ иккитэ-үстэ. Холобур бу маннык улахан дьааһыкка төһө элбэх кумаахы барарый? Хас хаһыат барыан сөбүй? Бу буоллаана оруобуна хаһыат саҕа форматтаах кумааҕыны билэн заказтаан оҥорбутум. Хаһыат маннык холобура урут маннык кыым хаһыат өбүлүүбүтүм һэ. Онон оҥорор этим. Бу манна хас барбыта түс үстүкэ трубочка. Ол уһун трубканы эрийэр өссө ыарахан, онно иһин биир бытаараҕым буллаа диэн. Түс үстүкэ маннык А3 ча хаһыат аҕа развороттаах кумаахыннан. Оҥорбутум. Сөп, жаха, чэ кумаахыбыт хатта барыта бэлэм буолла, онтон оҥорорбутугар хайдах аҕалыыбытый? Хайда эрэ Саҕалыыр эмиэ дьиҥэ ынырык элбэхэ. Ону барытын көрдөрүөхпүн баҕарабын даҕаны бүгүн успейдаабаппын. Ол иһин хаамай сөбүлүүр маннык төкүнүктэн хаҕалыыр чай үчүгэй Боростуой, хаамай боростуой. Ол иһин бу маннык төкүнүгү хайдах хаҕалыырбытын көрдөрүөм. Холобура квадрат игин атыннык хаҕаланар. Ото бу квадраты хаҕалыыр чэпчэки дуу, бу хаҥа хаҕалааччыга эбэтэр бу төкүнүктэн хаҕалыыр. Төкүнүк аха, баҕар төкүнүктэн. Төкүнүк чэпчэки буолар да оччоҕуна оҥорорго арый. Холобура аан дойдуга хаамай идеальный фигура шарик тыллаҕа дии төкүнүк. Ол иһин бу манна туха кумахыннан өрүүгэ эмиэ төкүнүктэн хаҕалыбыт. Холобура маннык көстөр дии бу салаалара курдук, күн курдук дии. Бу балаана стойкалар диэн ааттанар, кини кинилэр кэлин маннык тахалар. Олору буллааны биһи хам боростойу эмиэ туу көрдөрөм. Олору икки трубканан хас биддитин эрийэбит. Олору маннык икки трубканы ылабыт. Маннык Тохпут түгэхпит улаатан истэҕин аайы бу салаалара элбээн иһэллэр. Ону эмиэ билигин эрийэн истэхпитинэ көрүөхпүт. Буоллана стойкалар бу буолаллар, онно рабочий трубкалар бүттен болар хэп. Икки. Эйиэхэ, онно миэхэ икки. Трубочкалар бут кылгастар, олехин курук биһи хайан улаатыннаран иһэбит. Маны кыратык хаптатабыт, синньэтэбит. Дьиҥэ наклей дөрөм бабардым. Бу аһаҕас эриллибит, эриллэн хаҕыламмыт сиригэр кырдык клей каапайдыыбыт. Киллэрэбит. Бу холбообут хилбит, хилбит в идеале көстүөхтаах. Итинник түргэнник хатарда. Саҕалыыбыт. Бу билигин түөрт стойкалаахпыт. Бастакыбыт бу үөһэ диэн буоллун холобур Онно хас биирдиитэ үөһэннэн алларааннан буолуннук трубочканан эрийэбит. Тэҥҥэ барабыт да? Так. Бу индикэйбит эмис соҕус буолан киирбэтэ буолуо. Хаттатабыт. Маннык хаттатан биэрэбит да. Ой. Сиренэбит трубочкаларбытын хөбүлүү-хөбүлүү Так, чара көрдөрөбүн. Бастаан маны үһэ Бу трубочкабыт уже эрилинэ дии, үөһэннэн алараннан. Онтон үөһэҥҥибитин пока тыыппаппыт, алларааҥҥыбыт үөһэ барар бу стойкаҕа. Үөһэҥҥибит аллараа. Маннык көстүү охтаах уруобуна кини аннынан. Маннык. Бу, бу, бу стойкаҕан икки тэрийдин дии. Бастаан көрдөрүөм хөп. Бу барда. Онтон атастаһан биэрэллэр. Үөһээҥҥи аллараа бара алларааҥы, бастаан аллараанта аҕалыбыт, алларааҥыбыт үөһэ сытар бу стойкаҕа. Үөһээҥҥибит аллараа барар. Эргитэбит, эмиэ атастаһан биэрэллэр. Алларааҥы үөһээҥҥи сытта, үөһээҥҥи аллараа. Маннык да. Так. Бастаан өйдүүргэ буккуур хаҕыс. Ол иһин маннык аттыгар турарын көрдөрүөм. Бу холоро бу стойка бу үөһэннэн алларааннан эрилинэ дии. Онтон алларааҥҥы бу стойка стойка бу дьаллар хап. Бу болана рабочий трубочкалар бүттен үөһэҥҥи аллараа баран биэрэр. Кини маннык аттыгар хаппат ровно кини аннынан буолуохтаах, түстүөхтаах. Онтон үөһээҥҥибитин бакаатык паппыт, алларааҥҥыбыт маннык ытар, үөһээҥҥибит кини аннынан эргитэн иһэбит. Бу бүтэһик стойкаҕа хаалла төрдүс алларааҥы кини үөһээ, үөһээҥҥибит аллараа барар. Дьэ, биир эрээппит бүттэ диэн хап. Онтукайбытын бэлиэтээн иһэбит. Стойкаларбыт бары биир ахсаанынан эриллибит буолуохтаахтар. Оччоҕуна маннык төкүнүкпүт размера туох буолар бу? Тэҥ буолар. Тэҥ буолар, аха. Онтон иккис эрээппитин эмиэ инник барабыт. Маннык. Айахын ньимэрбэтэхпин диэмэрэ. Так, бу сылдьардыт. Сылдьар Бастакы стойка бутен буолар. Так, кер бардыбыт. Үөһэҥини тыппаппок, биири уже оҥордун да. Так, дьэ, тимейгин. Бу манна буккуллан эрэбит. Маннык. Сеп, аха. Хин үөрэннэххэ тух худургу хоҕус быһылаах ти. Бастаан илиҥ эрэ баран үөрэниэн наада быһылаах. Оннук аха. Онтон эн аан бастаан ханна үөрэммиккини маннык кумааханнан дьарыктанары Эми видеонан көрөн ба. Товарыспар ыдьыттыһы жарамын көрбүтүм хөп. Маннык ыраас өйдөөбүтүм кумааханнан оҥоһуллубут корзинка диэн. Хаһыатынан дуу, журналынан дута. Онно көрөн бараммын Аты мин да оҥоруохпун хэбэ биттии дии санаабытым. Онно дьиэбэр тиийэммин ютубка видеолар буламмын үөрэнэн көрбүтүм. Онно бастаан били краскалаабакка маннык сухойдуу оҥорон көрбүтүм. Онно баллончигынан краскалаан кэбиспитим. Онно баллааны били сухойунан үлэлээтэххинэ кини барыта маннык биир маннык резиновай прутик курдук буолбатах, маннык барыта тостубут буолар ба. Ото бу дьарыгыҥ эйиэхэ тугу биэрэр Аня? Тугу биэрэр? Миэхэ барытын биэрэр. Холобура, мин үөрэхпин бүтэрэн баран 2012 сыллаахха Москваттан кэлэн бараммын сразу үлэҕэ киирбитим авиакомпания Якутияҕа почти аҕыс сыл үлээтим. Онно ол бу кумаахыннан дьарыктаммытым түөрт сыл, бу кыһын бэһис сыла буолар. Ол үлэһит дьарымын мин параллельно куруук тугар оҥорор этим. Заказка буолбатах. Билэр дьоммор, бэйбэр, онтон маннык ким биир туора маннык санаа баар этэ. Тугу эрэ олохпор улартыахпын баҕарабын, бу дьарыкпынан Бу дьарыкпар өссө элбэх бириэмэни аныахпын баҕарабын диэн санаа тиийбитэ. Биһиги буоллаҕына үһүс өрөппүтүгэр барбыппыт. Оннук санаа киирбитэ, ол иһин бу бу саас, бу сайын эмиэ оннук хадара дьикти баайы бириэмэ дии. Онно эмиэ хадара дьэ кэллэ быһылаах. Били мин наар өр баай токуйдугун, тугу эрэ гыныам иннинэ маны суоттуугун, хайыыбын, ол иһин дьэ быралаан көрүөххэ диэн үлэбиттэн барбытым. Уонна маннык бу кумаахынан оҥорор дьарыкпын дьарыкпынан олорох бу дьарыкпынан эрэ олорохпун хэптэ диэн холонон көрдүм. Холонон көрөөрө үлэһит дьон. Аха, онтон бу мантыкабыт хамандык эриллэн таҕыста. Бу холобура баччаҕа тиийэн бараммыт биһи буллаан устойкаларбытын эбэбит һэ. Салгыы өрөн киирэн бардахпытына бу мантыкайбыт эрэ хаалар онно маннык өйдөммөт квадрат курдук буолан иһэди. Ол иһин бу туга расстояние баччалааттаҕына маннык эбэн биэрэбит. Кинилэр иккардыларынан биирдиини. Онно мен оннук жарыйан кирим барбыт. Бу оҥоһугу оҥорорго киһи төһө түргэнник үөрэнэн эбий? Ата мин хин түргэнник үөрэнэммитим диэхпин хэп иккис корзина уже мынык көрөһөбөй чөйбө көрүҥнээх этэ. Кынан баран киһи бу манна тохча хайбый өссө ынырык элбэх уһуор бар хэп. Бу эмиэ баайы баайы курдукка баайын баайын көрбөтөҕүм мин хэп. Уһуурдарым араастарым ханна. Бу холобура прямая веревочка диэн уһуор барда хэп. Онтон бу холобура атын уһуор барда. Бу прямая веревочка сылдьар. Бу манна көстөрө буолуо дии. Бу уһуор мантааҕар атын дии. Бу икки эрэ уһуорунан уһуллубут. Онтон уһуор арааһа бу үс трубочканан барбыт, бу икки трубочканан барбыт диэн. Ыннарык элбэх киһи өссө үөрэтэрэ, үөрэнэрэ баар. Бу эмиэ ураты баҕайы Оны төһө бөҕөнүй манна киһи хайдах харыстыан хөбүй бу кумаах оҥоһугу инчэҕэйин уруохха хөп да холобур. Инчэҕэйин уруохха хөп, инчэҕэй тэрэпкэннэн сотуохха хөп, сухой щетканан сотуохха хөп. Эбэтэр олох туора киттиби буолааны кинини даже маннык уон душунан аһаа сууйан баран маннык көнөһөргө курдугуран кээһэҕин оччону кини орубуна маннык көрүҥүгэр тиийэр. Кытаанах баҕайы эбитти. Видеолар бааллар даже маннык коробка үрдүгэр дьон туран көрөр, оҕолорун туруордаллар, маннык умса тутан баран олорон көрөллөр, тох да буолбат кини. Аня, эссен тугу оҥорор былааннааххыный? Өссө туох баарый эн ыраһанааҕар? Оҥорор оҥорон бары баҕаран көрүөҕүм оннура кэлбэхэ. Билигин хаҥа дьылбыт чугаһаата. Холобура буллаана кини бу кумаахыбыт ынырыгыс ынырык туох резиновый прутик курдук те. Хайдах баар кинини маннык эриэн хайыха любой форма бу холобура почти куурун эрэнэн сулус оҥорон көрбүтүм. Хаҥа дьылбыт чугаһаата диэн елочный акарьон ньурдарын оҥорохпун баҕарабын. Эмиэ табалар, төкүнүктэр, звездочкалар, ол харыйалар. Онно биир маҕаһыынтан заказ киирбитэ. Маннык харыйа анныгар атаҕын кистиир маннык улахан корзина юбка курдук. Онно ол же өҥнөөх кумаахыннан холобура мин аҕыйах устуука харыйа оҥордор оҥордохпуна кинини хачыды көстүө дии саныыбын. Деп, аха, чэрем, аха, халгыкка. Так, бу манна эттим. Аны бу кердигер эбэбин. Аны бу хомойуох иһин трубочкабыт бүттэ-бүт бүттэ-бүт буолар. Билигин кинилэри биһи салгаан иһэбит. Салгааһыммыт бу холобура көстөр өттө буолар дии. Бу өттө. Ол иһин салгааһыммыт маннык түгэх өттүгэр түбэһиэхтээх. Бу холобура сылдьаллар дии салгааһыннар. Ол өттүгэр түбэһиэхтээх. Ол иһин көрөбүн, бу үөһээҥҥи манна анныгар барар буоллаҕына, кини манна үөһээ барар, улаата кини манна анныгар барар. Аны манна кырыйабын уруобуна. Тоҕо диэтэр биһи холбуур трубочкабыт тымныттан. Холбуур трубочкабыт киирэн уруобуна маннык. Уонна клейден кэһэбит. Холбоотум, уонна күнчүлэр клейттэ. Уонна кыратык хаптатан бахолбура кини бачча диаметрдаах маннык тэҥнэр ди почти. Ол иһин биһи кинини булаана арыы кичитэн биэриэхтээхпит. Оны клейдээбэтэхпитинэ хоҥнон хаалбат да? Клейдээбэтэхпитинэ хоҥнон хаалбат. Аты таһынан биир били бары буллаана бэйэ-бэйэлэрин тута сылдьаллар ди. Бу холбура бу сылдьар холбообут хэрдэрим. Кини буллаана Трубочкаҥ үчүгэй, сириэһиҥ үчүгэй буоллаҕына, кини тоҕо таххан хаалыахтаах. Кини манан тутар, онно хаста да лаахтанар. Этаһынан иссе лаахтаан биэрэбитти, оччоҕуна бөҕө буолар буоллаҕа дии. Бэлэм оҥоһукпутун иккитэ-үстэ лаахтыыбыт аһы. Онтон хин биир хаҕалыырбытыгар мин кэлэйдээн диэн кыргыттарбар этэбин. Ол иһин бары клей кутан үлүүбүт. Так, холобура бу биир өссө эрэттэ. Бу манна иккэрдигэр өссө иһин чугас-чугас сылдьаллар, ол иһин салгыы барахпытын сөп. Биһиги маны эфиргэ барытын оҥорон бүтэрбэппит. Ол иһин холобур бу хаһыатынан, кумаахынан оҥоруоххутун баҕарар буоллаххытына Аннаҕа кэлэн үөрэниэххитин сөп. Онтон бу пандемия кэмигэр эһиги чуҥкуйан олорбоккоҕут, бэйэҕит сөбүлүүр дьарыккытынан дьарыктанан күҥҥүтүн туһалаахтык атаарыаххытын сөп диэн этиэхпитин баҕарабыт. Уонна бу маннык хаһыаты эһиги дьиэҕитигэр баар хаһыаты быраҕан кээспэккэҕит эмиэ туһаҕа таһааран бу курдук оҥоһуктары оҥоруҥ уонна дьиэҕитин биһигинниин тэҥҥэ киэргэтиҥ. Хассы-хассыарда таҥаһы кырааскалыырга үөрэниэхпит. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри.